Уӕ изӕр хорз! Уӕрӕсейы культурӕйы министрады пъланмӕ гӕсгӕ театрты цардхъомдзинадыл хъуамӕ рӕстмӕ ахадой гастрольтӕ. Ӕххӕст кӕнын ӕй райдыдтой 2014 азы. Йӕ нысан та уыд Уӕрӕсейы иумӕйаг культурон тыгъдад саразын. Уӕдӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинад зонын дӕр театртӕн рӕзты нысан у. Пъланмӕ гӕсгӕ сфӕлдыстадон къордтӕ кӕрӕдзимӕ цӕудзысты Камчаткӕйӕ Калининградмӕ, стӕй Дербентӕй Чукоткӕмӕ. Ӕмӕ ахӕм сфӕлдыстадон ӕмтад канд актертӕн нӕу пайда. Театртӕ ма сӕ курдиатимӕ зонгӕ кӕндзысты ӕндӕр рӕтты цӕрджыты. Ӕндӕр рӕтты цӕрджыты сӕ курдиатимӕ ӕрӕджы базонгӕ кодтой Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры артисттӕ дӕр ӕмӕ кӕй, растдӕриддӕр Мӕскуыйы фендджын театрдзауты. Куыд рауад сӕ балц, цавӕр хатдзӕгтӕ скӕндзысты сӕ ивгъуыдӕн, стӕй фидӕны сценӕмӕ цы рахӕсдзысты, уыдӕтты тыххӕй мах ныхас кӕндзыстӕм аизӕр нӕ уазджытимӕ. Уыдон та сты Ирон академион театры аивадон разамонӕг, нӕ республикӕ ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы сгуыхт артист Уалыты Гиви, нӕ республикӕйы адӕмон артист, режиссер Цӕриаты Валерий, нӕ республикӕйы адӕмон артист Къуымӕллӕгкаты Владимир ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Тыджыты Аслан. Гас нӕм цӕут! Гиви, иугӕр Мӕскуыйы кой скодтон, уӕд Мӕскуыйӕ дӕр райдайӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд барӕвдз кодтат уыцы балц ӕмӕ мӕскуыйӕгтӕн цы равдыстат? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Мӕскуымӕ мах цӕттӕ кӕнын райдыдтам фестивальмӕ «Золотой Витязь», афтӕ хуыйны фестиваль. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт коллектив дӕр, стӕй спектаклы чи архайдта. Спектаклы чи архайдта, канд уыдон нӕ, фӕлӕ ӕгас театр дӕр нӕхи уырдӕм цӕттӕ кодтам, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, лӕппуйӕ рӕдийаг нӕ вӕййы ӕвзӕр, кӕмдӕр, кӕмдӕр мах дӕр цӕмӕйдӕрты, ӕвӕццӕгӕн, аххосджын стӕм, уыди дзы мах кӕмӕн ныццыдыстӕм, уыдон аххос дӕр. Фӕлӕ ныр уыдоныл дзурын нал хъӕуы, ныр хъӕуы дарддӕр цӕуын. Мах, мах ацыдыстӕм Золотой Витязь-мӕ фестивальмӕ, фӕлӕ нын, хъыгагӕн, нӕ бантысти уым нӕхи равдисын. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ спектакль равдыстам нӕ диаспорӕйӕн, кӕцы, хъыгагӕн, ссӕуынц цардӕм сӕрдыгон, театр куы нӕ кусы, уӕд, кӕнӕ та ног азы, уӕддӕр мах дӕр изӕрыгон спектакльтӕ уыйас нӕ февдисӕм. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ балц рауади хорз, уымӕн ӕмӕ уыди дзы ахӕм ахӕм уавӕртӕ, кӕм адӕймаг канд йӕхи нӕ, фӕлӕ ӕппӕт коллективимӕ дӕр нӕхи куыд фӕзӕгъынц, нӕхи бамбӕрстам. Ахӕм, ахӕм уавӕртӕ уыдысты дыууӕ боны мидӕг, кӕцы алчи дӕр йӕхи равдыста. Цы нын у сӕйрагдӕр? Аивад равдисын, ирон театр цӕсгом равдисын, ӕви кӕмдӕр, кӕмдӕр дӕ хъӕндзинӕдтӕ бамбӕхсын? Ма мын ӕхсызгондзинад уый ӕрхаста, цӕмӕй ирон театры фӕсивӕдӕн, мӕ йом хистӕрӕй кӕстӕрмӕ чидӕриддӕр уыди, уыдонӕн сӕйраг уыди ирон аивад равдисын. О, афтӕ рауади, цӕмӕй нӕ бон не сси фестиваль равдисын, фӕлӕ нын уыдис гӕнӕн ахӕм бынаты равдисын, кӕм спектакль мах ахъаздаиккам ӕнӕ декорацийӕ. Фестивалы дӕр нӕ бон уыди ахъазын ӕрмӕст ӕнӕ декорацийӕ, спектаклы равдыстаиккам йе рдӕг-ӕрдӕг хай. Мӕ уӕд мах ссыдаиккам, о, уыдыстӕм фестивалы. Фӕлӕ Йосы бон ӕз мӕ уд удхӕссӕг федтаин. Йосы бон, цыдӕриддӕр бӕллӕхтӕ мыл цыдаид, уый фӕстӕ Йосы бон аххосӕй кодтаин ӕз. Абоны бон та ӕз зӕгъдзӕн афтӕ, цӕмӕй йом чидӕриддӕр уыди, уыдон иууылдӕр бӕллыдысты равдисын сӕ аивад, сӕ спектакль. Цӕуыл куыстой, уый. Ӕмӕ бузныг зӕгъын фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр нӕ хицауадӕн, кӕд уонӕн ахӕм гӕнӕнтӕ скодтой, цӕмӕй уыцы фестивальмӕ ацӕуын. Ӕнцон нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ кӕдӕм цыдыстӕм, уыдон нӕ, уыдон ӕрмӕст площадкӕ лӕвӕрдтой, ӕрмӕст кӕм ахъазай, уыцы бынат. Уый дӕр, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕ Сӕ хӕрзтӕй нӕ уыд? Нӕ, сӕ хӕрзтӕй нӕ уыд. Фӕлӕ фӕндаггаг ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ уыдонӕй нын баххуыс кодтой нӕ театр, нӕ республикӕйы хицауад. Мӕнӕ стыр бузныг зӕгъын Сергей Ивановичӕн, нӕ министрадӕн, Лариса Александровна Тугановайӕн бузныг зӕгъын. Фӕлӕ ма дзы ис ирон фӕсивӕд, ирон адӕм, ирон хистӕртӕ, кӕд уонӕм ион фӕкастысты, ахӕм уавӕрты бахаудтам. Уый тыххӕй дӕр мӕ фӕнды зӕгъын Вячеслав Зелимханович Битаровӕн стыр бузныг. Тынг зӕрдиагӕй нӕм фӕкасти ӕмӕ йын иу хатт дӕр ма зӕгъын бузныг. Уыди дзы Джамбулат Ильич Тедеев, кӕд он, кӕцы нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди, уый дӕр нӕ фӕкасти. Дзыгойты Дима, кӕцы уый дӕр фӕкасти. Бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, театры зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ зоной, цӕмӕй ис, ис куыд хицауад, афтӕ Ис хистӕртӕ, астӕуккаг фӕлтӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр кӕдон ӕрбалӕууыдысты. Йӕ зӕрдӕйы бӕрнондзинад кӕмӕн цӕры, ӕвӕццӕгӕн. О, ирондзинад кӕмӕн цӕры, уыдон ӕрбалӕууыдысты ирон театры фарсмӕ ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, стӕй ма бузныг зӕгъын уыцы хъуыддаджы тыххӕй мӕ ахуыргӕнӕгӕн Михаил Захарович Левитинӕн, кӕцы нын ссардта бынат. Мах хъаздыстӕм Кама Гинкас ӕмӕ Генриетта Яновскийы театры, это Тюз, театр Тюз, уым хъаздыстӕм. Гиви, цавӕрдӕр зындзинӕдты кой кӕныс, ӕз сӕ зонын, фӕлӕ адӕмы дзыхы бафтын Ирыстоны куыд у, уый уӕхӕдӕг зонут. Ӕмӕ цӕмӕй дӕлӕуӕлӕ ныхӕстӕ ма хъусӕм дарддӕр дӕр, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ иучысыл фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм. Цӕй кой кӕныс ӕмӕ куыд рацыдыстут уыцы къуырццӕвӕнӕй йе уый? Рӕстӕг разди ме зындзинадыл нал нымайын. Уымӕн ӕмӕ Фӕлтӕрддзинад. Уымӕн ӕмӕ тӕккӕ нын зӕгъдзӕн, уыди театртӕ, кӕдон Аргентинӕйы баззадысты хсӕз мӕйы. Зындзинад у ёй, уый фараст. Фараст. Ёй у зындзинад. Ис театр, кӕцы... театры кой О, ёсы бӕхты театр, ортӕ, ёдон сты зындзинӕдтӕ. Нӕ ём фӕсивӕд кӕм раздысты цӕсгомджынӕй, уым махӕн ёй цӕй зындзинад уыди. Ёсы дыууӕ боны мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕнхъӕлдтон тынг зындзинад у, фӕлӕ абон ӕмбарын, ё уыди фӕлварӕн. Алкӕмӕн дӕр нӕ уыди фӕлварӕн. Мах ныццыдыстӕм театр Джигарханяны театрмӕ ӕмӕ дыууӕ сахаты хсӕв декораци вӕрынмӕ куы бацыдысты нӕ кусджытӕ, уӕдӕй дзурынц, цӕмӕй уыцы театры декораци сӕвӕрӕн нӕй. Мӕ дыккаг бон та мах спектаклы хъуамӕ хъазӕм. Мӕнӕн уыдис иу бон, цӕмӕй ссарӕм бынат, цӕмӕй йӕ фестиваль ахъазӕм. Цы бынаты кой кодтой, уыцы бынаты нӕ уыди спектакль хъазӕн. Мӕнӕ ацы минутӕй фӕстӕмӕ ферох кӕнӕм уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ цӕмӕн ацыдыстут Мӕскуымӕ, ууыл бӕлвырддӕр аныхас кӕнӕм. Загътай, зӕгъгом, ирон диаспорӕйы уӕнгтӕ ӕрбацыдысты. Чи уыдысты бӕлвырддӕр, стӕй ма кӕд уыдонӕй дарддӕр исчи? Ирон диаспорӕйӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Цӕгӕйдӕр. Уымӕн ӕмӕ Ирӕттӕ сӕм мах ӕнхъӕлдтам уазӕгуаты ныццыдыстӕм, фӕлӕ уыдыстӕм нӕхиуӕттӕм, нӕ хӕстӕджытӕм, нӕ бинонтӕм. Дзӕбӕхӕй ныл сӕмбӕлдысты. Тӕккӕ зын уавӕр куы уыди ирон театрӕн, тӕккӕ Ёсы, афтӕ зӕгъ, Ёсы бон уыди зын уавӕр. Мӕнӕ Ёсы бон акодтой сӕхимӕ, ӕмӕ цыма мӕнӕ никуы ницы, афтӕ нӕхи ӕнкъардтам. Мӕ Ёсы бон ссардтам сценӕ. Нӕ хистӕр кувгӕ куы куывта, Уӕд мӕм ӕрбадзырдта мӕ ахуыргӕнӕгмӕ, загъта, ацу ёрдӕм, ёрдӕм ӕмӕ дын сценӕ уыдзӕн. Ёрдги мӕхи акуырдтон, нӕ директоримӕ Черменимӕ аздыстӕм, Дудайты Черменимӕ, ӕмӕ сценӕ ссардтам. Гайддӕр ма. Гиви, зӕгъ-ма, Уӕрӕсейы Федерацийы кусы цалдӕр программӕйы, сӕ национ театртӕ кӕмӕ гӕсгӕ цӕуынц гастрольты, ахӕмтӕ. Сымах уыцы программӕты искуыдӕй архайут? О, мӕнӕ майы Хуыцауы фӕрцы мах ӕртӕккӕ стӕм программӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы уынаффӕ рахӕсдзысты, уый уыцы федералон программӕ хуыйны «Большие гастроли». Ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, гӕххӕттӕ балӕвӕрдтам майы хъуамӕ уӕм Саранскы, ласӕм цыппар спектаклы. Тӕккӕ бӕлвырд кӕндзысты, цавӕр спектакльтӕ уыдзысты, уыдон. Саранскы хъуамӕ уӕм мах, Саранск та ссӕудзӕн махмӕ. 2002 ӕртыккӕгӕм азы та уыдзӕни ам Пушкинский театр. Вдисдзысты дыууӕ спектаклы «Тартюф» ӕмӕ «Добрый человек» сезон. Мӕнӕ цы театр уыдыстӕм мах, театр юного зрителя, уыдонимӕ баныхас кодтам, цӕмӕй 2002 ӕртыккӕгӕм азы уыдон ссӕуой махмӕ, мах та Мӕскуымӕ ныццӕуӕм гастрольтимӕ. Чи зоны, мӕ ӕрдӕр баныхас кодтаиккам ацӕуынмӕ, нӕ? Пушкинский театримӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон махмӕ цӕуынц, мах та махӕн дӕр нӕ бон у, цӕмӕй заявкӕ раттӕм. Фӕлӕ нӕм нырма Мӕскуыйы цыппар спектакль, цӕмӕй равдисӕм нӕ стыртӕ. Чи зоны, нӕм уыдон нӕмӕй мӕ нӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕндзыстӕм, ӕмӕ 2002 ӕртыккӕгӕм азы иомыдзыстӕм. Валерий, Гиви афтӕ зӕгъ, хуыздӕр дам бацӕттӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ дарддӕр уый тыххӕй мӕ фарст. Гастрольтӕ дӕр куыд бацӕттӕ кӕнай, куыд бацӕттӕ кӕнай дӕхи уымӕ гӕсгӕ фӕцӕуын, цымӕ цы ӕмбӕхсӕм, кӕмдӕр хуыздӕр ацӕуынц уыцы гастрольтӕ, кӕмдӕр та ноджы хуыздӕр. Иннӕ дзырд нӕ дзурӕм. Дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ цардвӕндаджы, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ гастрольтӕ федтай ӕмӕ дзы тынгдӕр кӕцы ран бадардтай дӕ зӕрдыл, стӕй цӕмӕн? Юра, театры нӕ гастрольтӕй нӕ цӕры, нӕхӕдӕг ӕй зонӕм, уымӕн ӕмӕ дӕ аивад ӕрмӕст дӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма цы адӕмыхатт уыдонӕн дӕр сӕ культурӕ ӕвдисы, сӕ традицитӕ. Уымӕ гӕсгӕ театр иуырдыгӕй коллективон дӕр хорз у, иннӕрдыгӕй та зонгӕ кӕныс. Адӕмыхатт чи сты, цы взагӕй дзурынц, цы культурӕ сӕм и, ӕмӕ уый хорз у. Ӕмӕ Ерманы Мӕскуыйы кой нӕ кӕнӕм, афтӕ рауадис, нӕ? Ӕмӕ ӕз мӕнӕ дзырдтон аивадон разамонӕгӕн, уый, уый цӕмӕй дӕхи амарай, ахӕм хабар нӕу. Ома адӕймаг цӕуыл кӕны, уӕддӕр ныццыдысты. Ӕппындӕр фестиваль куы нӕ уыдаид, уӕддӕр-иу мах цыдысты, ӕз мӕхӕдӕг дӕр йӕ рӕстӕджы аивадон разамонӕг куы уыдон, уӕд Мӕскуымӕ Пашайы фӕндон аластам, диаспорӕйы равдыстам ӕмӕ ныл тынг фӕцин кодтой. Ӕрдӕр ахӕм хабар, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алцы адӕймаг иунӕг адӕймагы сӕр нӕ бахъуыды кӕны. Кӕйдӕр аххостӕ дзы уыди, фӕлӕ уыцы аххос йӕ фӕдыл зиан не рхаста. Ӕз мӕ ныхас уый тыххӕй у. Ӕз ма зонын ахӕм хабар, ӕхсайӕм азты ирон театр Таджикистанмӕ ацыди, ӕмӕ дыууӕ къуыри сӕ бон рацӕуын нӕ уыди, мӕгуырӕг хца сӕм нӕ уыди. Емӕ уыд Цӕлкаты Майырбег ӕфсымӕр уым цардис, мӕ диаспорӕ дзы ирон ирӕттӕ дзы бирӕ уыдис ӕмӕ баххуыс кодтой, цӕмӕй фӕстӕмӕ театрмӕ ссӕуӕм. Ахӕм хабӕрттӕ арӕх вӕййы. Ӕрмӕст театрӕн, ансамбльтӕн, аивады. Мӕнӕ спектаклы бирӕ фӕсивӕд хъазы Ричард ӕртыккагы, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕн ахӕм ӕхсызгон уыди, Мӕскуыйы сценӕйы ӕрмӕст фӕндаг чи у, уый дӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕты цыдӕр ныфс бауагъта, ома сӕ сомбон уыдзӕнис ӕмӕ ӕууӕндынц театрыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ артисты хабар дӕр афтӕ у. Хӕдзарӕй ӕддӕмӕ куы нӕ цӕуай, уӕд адӕймаг уым йӕхи мидӕг дӕр куыддӕр стыхсы. Тынг зӕрдиаг ӕрцыдысты, кӕимӕ ныхас кодтон. Фӕллайгӕ дӕр бакодтой, фӕлӕ мӕнӕ куыд загътай, ома уӕддӕр равзӕрстой сӕйрагдӕр аивад у, ӕмӕ уый хорз у. Валерий, афтӕ сдзырдтай, мӕхимӕ ма йӕ фӕнысан кодтон, ӕмӕ дам театр ӕнӕ гастрольтӕй нӕ цӕры, зӕгъгӕ. Ӕз ма иу ныхас арӕх фехъусын. Канд ӕз нӕ, мӕ размӕ цы фӕлтӕртӕ уыд, уыдон дӕр уый кой кодтой. Цӕрӕнбонты фӕзӕгъынц, мӕнӕ театр амӕлдзӕн, мӕнӕ театр амӕлдзӕн, йе интернет нын йӕ бынат бацахсдзӕн, йе ӕндӕр исты ахӕм цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ. Цӕуылнӕ мӕлы театр абоны онг? Намӕлдзӕни, цалынмӕ адӕймаг цӕра, уӕдмӕ. Йӕ рӕстӕджы Брытъиаты Елбыздыхъойы загъта, маймули рухсаг ӕгас ирон театры мӕ дарддӕр нал хъӕуы. Куыд хъуамӕ амӕла театр, куыд хъуамӕ амӕла адӕмы хатт цалынмӕ сты, уӕдмӕ, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ ахӕм диссаг у ирон театрмӕ ансамбль Алан тыххӕй Алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у зӕгъын, куыд ӕй аразын хъӕуы, цы дзы вӕрын хъӕуы, куыд кафын хъӕуы. Чи зоны, уый хорз у. Адӕм сӕ уарзынц, ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй хуыздӕр уа. Фӕлӕ махӕн кулисӕты фӕстӕ цы царди, уый бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц ӕмӕ кӕй нӕ зонынц, уый та ноджы хуыздӕр. Фӕлӕ цӕмӕй театр раст фӕндагыл цӕуа, цӕмӕй афтӕ нӕ ра, уый тыххӕй дзы бирӕ хабӕрттӕ и. Мӕнӕ ӕрдӕбон цӕуыл дзурӕм, мах ахӕм цин кӕнӕм, ирон театрмӕ ӕрбацыди ног фӕлтӕр. Фӕлӕ сты нырма сӕ базыртӕ чи сты, уыдон тынг фидар нӕма сты. Ӕмӕ сӕ уый тыххӕй кӕнын хъӕуы хъомыл. Хъомыл та сӕ кӕндзыстӕм ӕрмӕстдӕр ахӕм репертуарыл, кӕцыты ис хорз драматурги, кӕцыты ис хорз сурӕттӕ, цӕмӕй уыцы рыгон фӕсивӕд схъомыл уой уыцы литературон бындурыл. Уый тыххӕй та кусын хъӕуы. Ме рабоны боны зын барын аивадон разамонӕджы дӕр цӕуыл хъуыды кӕны. Ис бирӕ спектакльтӕ вӕрын, адӕм кӕм ӕрбацӕуысты хихимӕ хахайы тыххӕй, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн театрӕн сӕйрагдӕр уый нӕу, цӕмӕй дзы ӕрмӕст ӕрбацӕуай худынмӕ. Уымӕн ма театрӕн йӕ сӕйрагдӕр нысан у, цӕмӕй дӕм цы театрдзау ӕрбацӕуа, уый исты хъуыдыимӕ ацӕуа. Кӕнӕ дын йӕ зӕрдӕйы циндзинад бауадзын хъӕуы, кӕнӕ дын исты феххуыс кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ аивад сӕйрагдӕр цы у, цӕмӕй адӕймагӕн йӕ зын царды баххуыс кӕнай, мӕнӕ цырагъ разӕй куыд у, афтӕ йын схъарм кӕнай йӕ уд. Владимир, мӕнӕ Валерий цы хихи ӕмӕ хахай кой скодта, уымӕ гӕсгӕ. Ды театры, зӕгъӕн ис, ӕмӕ рӕстӕмбис фӕлтӕрӕй дӕ, астӕуккаг фӕлтӕрӕй. Дӕ фӕстӕ чи рбацыд, ахӕмтӕ дӕр дзы ис, дӕ размӕ дзы чи куыста, уыдон дӕр дзы ис. Ды куы цыдтӕ театрмӕ, уӕд мӕнӕ Абон ӕй нӕ зоныс, райсом театрмӕ сфӕнд кодтай, зӕгъгӕ, ахӕм цыдӕй ахӕй не рбацыдаис. Дӕ размӕ куыд сӕвӕрдтай Йосы хӕс, цӕмӕй Йосы дӕсныйад райсай дӕхицӕн ӕмӕ дзы дӕ царды нысан саразай? Скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ мады фсымӕр лӕвӕрдта ирон ӕвзаджы уроктӕ. Ӕмӕ ма уый фӕстӕ та урокты фӕстӕ та баззадыстӕм, мӕн кодта драмкружок Афтӕ зӕгъӕн и. Ӕмӕ сӕвӕрдтам нӕ пъырыстыф сӕрра. Ӕз хъазтӕн пъырыстыфы ролы. Ӕмӕ Ирыстоны цы нӕ клубы равдыстам, уый ахӕм нӕ уыди. Ӕмӕ зӕрдыл сӕмбӕлди ӕз куыст, ну рӕстӕг хъуыды дӕр не кодтон, театрмӕ бахаудзӕн, уый. Театрмӕ ӕрбахаудтон, афтӕ куыд фӕзӕгъынц, хӕццуйӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ Йӕ рӕзты фӕцӕйуадта, афтӕмӕй? Афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕрбацыдтӕн сӕрмагондӕй шофырӕй кусынмӕ. Фӕлӕ дзы машин бынат нӕма уыди, шофыр бынат, о, мӕ райстой сценикон, сценикон кусӕгӕй. Мӕ шофыр фӕндаг сценӕмӕ ацардта. Мӕнӕ уал мӕ кус монтировщик сценӕ цалцӕггӕнӕг сси, дам, бынат куы фӕзынӕд, уырдӕм райсдзыстӕм. Емӕ мӕ амондӕн зӕгъон, ӕви куыд мӕ хом сценӕйыл куыстон, уӕд-иу афтӕ адӕмон сценӕтӕм иумӕ фӕхуыдтой монтировщикты дӕр, иу бирӕ адӕм кӕм хъуыди, уым иумӕ кӕм иу ныхас загътон, кӕм дыууӕ ныхасы, афтӕмӕй сындӕггай-сындӕггай фӕцалхдӕр сты, уӕд 1960 азы курс ӕмбырд кодтой, Галауты Анатолий разамонӕг уыди, ӕмӕ уыцы курсмӕ ӕз дӕр мӕ хъаруты, куыд фӕзӕгъынц, балӕвӕрдтон, бавзарон зӕгъынмӕ. Емӕ мӕ уырдӕм райстой, фӕцахуыр кодтам, цыбыр дзырдӕй афтӕ бахаудтон театрмӕ. Зӕгъ-ма, дӕхицӕн мӕнӕ куы ркӕсыс, цавӕрдӕр ӕрмӕг дын дӕ размӕ куы рвӕрынц, уӕд дӕхицӕн сӕйрагдӕр цы райсыс, уыцы спектаклӕй, уыцы ролы фӕстӕ, дӕу куы феной, уыцы ролы фӕстӕ адӕймаг йӕхицӕн хъуамӕ цы райса, дӕумӕ чи бакӕса, уый? Мӕнмӕ гӕсгӕ иу канд ролӕй дӕр ну ӕмткӕй спектакль аразгӕ уый адӕймаг куы рбацуа, уӕд дзы спектакль у чысыл цард, цардӕй скъуыддзаг. Афтӕ ном о царды мидӕг цы вдисӕм, адӕмӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъын цы ис, кӕмдӕр цыдӕр хъӕндзинадыл бахудӕм мах комедийы мидӕг, бынтон цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ скъахӕм, уый тыххӕй худӕджы хуызӕн равдисӕм. Ӕр трагеди куы вӕййы, уӕд уыцы трагеди цӕй тыххӕй рауади, уый дӕр мах равдисӕм, цӕмӕй адӕймаг ивыст ахъуыды кӕна, мӕ уыцы хабар ма скӕнон, уымӕй мӕхи бахъахъхъӕнон, зӕгъгӕ. Уыцы хоед нӕм ис арфӕйы ми. Же афтӕ зӕгъдзынӕ, стӕй ма театрмӕ гӕсгӕ у кӕстӕртӕн дӕр куыд хъомылад, афтӕ. Ӕвдыст цы цӕуы хорздзинад, махмӕ иу хатт мӕ куы зӕгъын, бафауинаг чи у, уый, уый дӕр равдисӕм, раппӕлинаг чи у, уый дӕр равдисӕм. Мӕ дзы адӕймаг йӕхицӕн хатдзӕгтӕ скӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ нӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ хъомыл кӕной хорздзинадыл, цӕстуарзондзинадыл, кӕрӕдзи хъӕрмуддзинадыл. Ой, дзы куыд уа нӕ кӕстӕртӕн, цымӕ нӕ кӕстӕртӕ сты цард Дарддӕр чи Дарддӕр дон чи хӕццӕ кӕны, уыдон сты. Ӕмӕ уыдонӕн цӕмӕй ма фӕрӕдиой цард мидӕг, уыдон фылдӕр фӕархайӕм мах дӕр, кӕстӕртӕн ӕвӕрд цӕуы спектаклтӕ, сӕрмагонд уыдонӕн ис бон цыппӕрӕмы студенттӕ, скъоладзаутӕ ӕрбахонӕм сӕ сын ӕрмӕг равдисӕм уыдонӕн дӕр. Владимир, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон адӕмы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ мах ацы фембӕлд куы цӕттӕ кодтам, уӕд нӕ бафӕндыд горӕты цӕрджыты дӕр афӕрсын, ӕмӕ зӕгъын, цымӕ ирон театры сценӕйыл сӕ цы фӕнды уынын, уый базонын. Ӕмӕ йӕм ӕртӕккӕ байхъусдзыстӕм, ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Табуафси, равдисут ма нын. Зӕронд комедитӕ исты. Фӕсӕйы фӕндон, дыууӕ усгуры мӕ иннӕтӕ. Вдисой фылдӕр комедитӕ, уымӕ ӕмӕ адӕм бафӕлладысты ацы царды бирӕ зындзинӕдтӕй. Мӕ уыдонӕй. Мӕ, конечно, комеди хуыздӕр у, цӕмӕй баулӕфой, фӕхъӕлдзӕгдӕр уой. Мӕ сӕ мӕ цӕст уый уарзы, цӕмӕй сӕ репертуар фӕфылдӕр кӕной ӕмӕ сын ахӕм спектакльтӕ, комедийы спектакльтӕ фылдӕр куыд уа, уый мӕ цӕст уарзын. Ирон театры тыххӕй цы зӕгъдзынӕн, цӕмӕй дзы равдысттӕ уа къаддӕр мӕнӕ хъӕбыстӕйттӕ кӕм кӕнынц, мӕнӕ ӕргомӕттӕ, уыдон дзы цӕмӕй къаддӕр ӕвдисой. Ирон театри мӕ фӕндуй фӕййинун нӕ адӕми царди туххӕй, нӕ гъуддӕгти, нӕ традицитӕбӕл ка уа, ма не гъдӕуттӕбӕл, ӕвӕдзи, фулдӕр мӕхе фӕндуй фӕййинун. Бирӕ рӕсугъд театртӕ нӕм ис, бирӕ рӕсугъд аиваг артисттӕ нӕм ис. Ну, например, Залинӕйы чындзытӕ мне очень нравится. Валерий, цалынмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ дын дӕ ныхас фӕбӕлвырд кӕнон, гӕнӕн ис ӕмӕ нӕм телевизормӕ чи кӕсы, уыдонӕй нӕ фехъуыстой. Гивимӕ хъазӕн ныхасы хуызӕн баппӕрстай, ды та, дам, Шекспир Шекспир кӕныс, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй Шекспир ирон театрӕн фӕсдуар нӕ аззади Гиви. Стӕй нӕ аззайдзӕн. Абоны бон ирон театры дыууӕ спектакль Шекспирӕй. Тӕбӕхсӕуты Бало ном ӕгас Советон Цӕдисы ныхъхъӕри Отелло спектакль. Уый у Шекспир. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн йӕ сылгоймаг Пашайы фӕндон нӕма федта ирон сценӕйы, махӕн Пашайы фӕндон и, комедитӕ дӕр нӕм и, ӕмӕ нӕм Академион театр цы ном хъуамӕ хӕсса, уыдон ӕм абон алцыдӕр ис. Ирон драматурги дӕр нӕм и. Ис нӕм Чехов, ис нӕм Островский, ис нӕм Шекспир, уыдзӕн нӕм Лермонтов, уыдзӕн нӕм Пушкин. Уымӕн ӕмӕ ирон театр академон ном кӕд хӕссы, мӕ мӕ репертуарный планмӕ куы ркӕса, махмӕ тынг бирӕ уазджытӕ ӕртӕккӕ Ирыстон туристтӕй байдзаг. Ӕмӕ театрмӕ кӕй фӕнда ӕрбацӕуын, уымӕ цымыдисаг фӕкӕсдзӕни, цыма ирон ӕвзагыл Островский куыд у, мӕнӕ ӕрӕджы нӕм рацыди пайдаджын бынат Островскийы пьесӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз спектакль. Ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсы Демон Лермонтовы пьесӕ. Пьесӕ дзы сараздзыстӕм. Паддзах Лир Шекспир, Тедеты Георгийы пьесӕ Чаша Секира Плуг. Солайы чындзӕхсӕв ӕвӕрдзыстӕм. Комедитӕ сӕ Солайы чындзӕхсӕв. Адӕмы нӕ фӕнды Солайы. Пашӕйы фӕндон здесь Ерма Солайы чындзӕхсӕв. Ерма Пашӕйы чындзӕхсӕв дӕр сӕвӕрдзыстӕм. Куыд фӕзӕгъынц, иуӕй-иу актерты сӕ рольтӕй бахъуыды кодтой ӕмӕ ма ныр дӕр Цӕргӕсты Дзамболаты чи фены, уый мӕнӕ Соло, мӕнӕ Соло, мӕнӕ Соло ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бирӕгъты Къоста. Ӕмӕ Бирӕгъты Къоста та Гаси, цӕрӕнбонтӕм Гаси, зӕгъгӕ. Аслан, ды дӕр байхъуыстай, мӕнӕ адӕм цы зӕгъынц, уымӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды дӕумӕ ахӕм иу чысыл философон фарст, зӕгъгӕ, фӕуӕд. Театр адӕмӕн ӕви адӕм театрӕн дӕумӕ гӕсгӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театр адӕмӕн. Уӕдӕ мах адӕмӕн кусӕм. Фӕлӕ махмӕ ахӕм закъон ис ӕмӕ не мбӕлы бынтон адӕммӕ хъусын дӕр. Ома, уырыссагау афтӕ на поводу зрителя. Уый уӕд Мӕнӕ иу хатт ма мӕнӕ Гиви дӕр загъта, мах йеддӕмӕ иууылдӕр зонынц, театр куыд хъуамӕ куса, уый. Афтӕ адӕмы куы Ну, уый адӕм афтӕ сты, нӕ иууылдӕр ӕй зонынц, футболӕй куыд хъазын хъӕуы, иууылдӕр ӕй зонынц. Махӕн дӕр бирӕ зондамонджытӕ Аслан Паддзахад куыд хъуамӕ куса, уый уынаффӕгӕнджытӕ бирӕ сты, нӕ? Фӕлӕ мах нӕ куыст, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр зонӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театр адӕмӕн, о, уый ӕнӕмӕнг афтӕ. Уый хъомыладон хӕсы тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕн ӕрдӕбон Владимир Дысӕй кой кодтай, уый. Адӕмы кой мӕ фӕнды дарддӕр ахӕццӕ кӕнын ӕмӕ ма цы зӕгъинаг дӕн. Райстам ӕгас Уӕрӕсемӕ бар чи дары, ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ бацӕттӕ кодтам иу цыбыр ӕрмӕг. Уым бӕрӕг уыдзӕнис, куыд арӕх цӕуынц адӕм театрмӕ, йе уый. Тӕккӕ ногдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын сӕ ӕртӕккӕ режиссертӕ равдисой ӕмӕ сыл дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Уӕд мӕнӕ цӕуынут, зӕгъӕм, ахӕм фарст, куыд арӕх цӕуынц Уӕрӕсейы цӕрджытӕ театрмӕ? Мӕймӕ дыууӕ хаттӕй арӕхдӕр, 1%. Иу хатт кӕнӕ дыууӕ хатты мӕймӕ 5%, ӕртӕ мӕймӕ иу кӕнӕ дыууӕ хатты 9%, иу дыууӕ хатты афӕдзы 12%, афӕдзмӕ иу кӕнӕ дыууӕ хатты 36%, ӕппындӕр чи нӕ цӕуы театрмӕ, уый та 37%. Ӕппӕтӕй фылдӕр бынат ӕрхауди, ӕппӕтӕй фылдӕр нымӕцтӕ. Куыд уӕм кӕсы, уый цӕй нысан у абоны царды, Валерий, дӕ хорзӕхӕй? Фӕстаг дыууӕ азы нӕхӕдӕг ӕмбарӕм, ацы пандемийӕ тынг стыр зиан ӕрхаста ӕрмӕст театрӕн нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт адӕмы зӕххы къорийыл чи цӕры, се ппӕтӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрбирӕтӕ, зӕгъӕм, афтӕ фарон уыдис афтӕ, ӕмӕ кусгӕ дӕр театр нӕ кодта. Нӕ? Уыдис репетицитӕм дӕр нӕ цыдыстӕм. Ир адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ ныфс нӕ хастой. Уымӕн ӕмӕ абон дӕр куыд у, адӕм ис залы, фӕлӕ йедзаг нӕу, уымӕн ӕмӕ не мбӕлы, цӕмӕй алы Куыд фӕзӕгъынц, иуӕй-иу хатт дам сценӕйыл актертӕ фылдӕр вӕййынц, залы чи бады, уыдонӕй. Фӕлӕ уӕддӕр пандемийы рӕстӕг кой куы нӕ кӕнӕм, уӕддӕр уый размӕ ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕнӕ Советон Цӕдис куыд уыцы дуджы дӕр алыхуызон-иу уыдис. Фӕлӕ ӕз ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн, ӕз мӕн Ирыстоны театрдзаутӕй зӕгъын. Махмӕ нӕ республикӕйы Афтӕ зӕгъӕн ис, кӕд алы адӕймаг дӕр нӕ, уӕддӕр сӕ фылдӕр хай Ирыстоны дипломтӕ кӕмӕ ис, уӕлдӕр ахуырад кӕмӕ, ахӕм адӕм цӕрынц. Интеллигенци дзы бирӕ и. Ӕмӕ Ермах, зӕгъӕм, афтӕ, мӕнӕ репертуар куы февзарӕм, уӕддӕр фӕхъуыды кӕнӕм, ай сывӕллӕттӕн спектакль, ай мӕнӕ комеди, ай мӕнӕ алы номӕн дӕр ис йӕхи сӕйраг хӕс. Йӕ театрдзаутӕ дӕр афтӕ сты. Иутӕ дзы искӕцытӕ уарзынц ӕрмӕстдӕр комедитӕ. Зӕгъӕм, афтӕ нӕ. Уӕлдайдӕр мӕнӕ карджын адӕм чи у, уыдоны фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ зӕронд цардӕй исты равдисой, нӕ? Зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ та, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы аргъӕуттӕ. Йӕ ӕрыгон, бынтон ӕрыгон фӕсивӕд чи сты, уыдоны фӕлды, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр мюзикл феной, зарджытӕ дзы кӕм и, кӕфтытӕ дзы кӕм и. Ӕрмӕст цавӕр ӕууӕлтимӕ Гиви Валерий ӕмӕ Владимир Аслан, уый фехъуыстам, нӕ уӕртӕ адӕмӕй иу лӕппу афтӕ загъта, мыр дам хъӕбыстӕ зӕгъгӕ кӕм фӕкӕнынц, ахӕм нӕ, фӕлӕ раст зӕгъгӕ ирон театр ахӕм, ахӕмӕй ницыма федтон. Кӕд Ромео Джульеттӕйы фарсмӕ амарди, уый хъӕбыстыл нымайынц, уӕд раст нӕу, уӕд раст нӕу. Уымӕ гӕсгӕ театрдзау алыхуызон у. Фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, Ирыстоны цы театрдзаутӕ, уыдон ӕндӕрхуызон сты. Алы алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй кӕд ирон у, зӕгъӕм, уӕд ӕй фӕнды ахӕм историон цаутӕ нӕ, фӕлӕ уый уый фӕнды. Ис ӕндӕр театрдзаутӕ, кӕцытӕ та фӕнды Шекспирмӕ дӕр бакӕсын. Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ афтӕ республикӕ дӕр гыццыл у, ӕрмӕст проценттӕм куы кӕсӕм, уый ӕппӕт Уӕрӕсейы автор цыди, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны проценттӕ ӕндӕрхуызон уыдзысты. Гиви, зӕгъ-ма, театрӕн йӕ уд цӕуыл хъуамӕ хӕца? Тагъд рӕстӕг театр уыдзӕни мӕнӕ куыд хос афтӕ, ӕз уын ӕй зӕгъын, цӕмӕ уый рӕстӕг афтӕ цӕуы мӕ интернеты бадынц, нӕ? Мӕнӕ адӕймаг адӕймагимӕ ныхас кӕнын нал зоны, адӕймаг адӕймаджы хъусгӕ нал кӕны. Мӕ театры суыдзӕни уыцы бынат, кӕдӕм адӕм тырндзысты, цӕмӕй ӕцӕг ӕцӕг ӕнкъарӕнтӕ феной. Ӕппӕт иордӕм цӕуы. Мӕнӕ мӕнӕ цытӕ уынӕм, цы статистикӕ уынӕм, уый та уый нысан у, мӕ алцыдӕр кӕс-ма, дӕ сывӕллонӕн дзурыс, ӕнӕмӕнг хъуамӕ бахӕрай. Дӕ сывӕллонӕн ӕнӕмӕнг дзаумӕттӕ ӕлхӕныс. Фӕлӕ дӕ ферох вӕййы, цӕмӕй дӕ сывӕллонӕн ма миддуне дӕр схъомыл кӕнын хъӕуы. Дӕ сывӕллонӕн ӕнӕмӕнг, стӕй канд ныййарджытӕ нӕ, уый хъуамӕ, уый хъуамӕ паддзахадӕй цӕуа, цӕмӕй ӕнӕмӕнг университеты дӕр, скъолаты дӕр театрмӕ цӕуой, хъуамӕ къуыри иу хатт ӕнӕмӕнг уа уый. Уый куыд предмет, афтӕ хъуамӕ уа. Уымӕн ӕмӕ аивад ӕвзӕр никуы никӕмӕн ӕрхаста. Аивад, аивад сывӕллон ӕвзӕрыл нӕ сахуыр кӕны. Дӕ сывӕллон хӕдзары куы бады ӕмӕ ТикТокы куы бады ӕмӕ Инстаграмы куы бады, уӕд йӕ уыцы рӕстӕг йӕ къухыл ныххӕц, мӕ театрмӕ ӕрбакӕн. Мӕ сбадын кӕмӕн гыццыл ӕндӕр цыдӕр. Островскийы фенын кӕ, науӕд ын Хуыгаты Георы фенын кӕ, науӕд ын Гӕдиаты Секъайы фенын кӕ, науӕд Шекспиры. Мӕ уд гыццыл фылдӕр бамбардзӕн. Фӕлӕ мӕнӕ ацы статистикӕ, кӕд ахӕм ай кӕд ӕцӕгӕй статистикӕ, уӕд нӕ, уӕд нӕ, нӕ уавӕр тынг ӕвзӕрмӕ ӕрхаудта. Ирыстоны кой дзы нӕ кӕнӕм, ӕгас Уӕрӕсе райстам. Уый канд махмӕ нӕ хауы. Ӕмбарын ӕй, ӕмбарын ӕй. Чи зоны, Мӕскуыйы тетты гыццыл хуыздӕр у. Мӕскуыйы театрты адӕм... Ӕртӕккӕ Мӕскуыйы кой дӕр скӕндзыстӕм. Ӕнӕмӕнг уый, уый хицауадӕй кӕнгӕ у. Алкӕцӕй дӕр кӕнгӕ у. Хъуамӕ университетты дӕр, скъолаты дӕр, садикты дӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа, цӕмӕй, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, посещение театра. Махӕн та нӕ хӕс у, мах равдисдзыстӕм спектакль, мах скӕндзыстӕм. Стӕй кӕд сӕ фӕнда, цӕмӕй режиссертӕ дӕр, актертӕ дӕр семӕ ныхас кӕной фӕсивӕдимӕ ӕмӕ уыцы спектаклыл адзурӕм, нӕ, мӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕрӕдзимӕ нӕ хъуыдытӕ зӕгъӕм, уӕд табуафси махӕн нӕ бон у. Гиви, уый зӕгъыс мӕнӕ, ома фӕсспектакль кӕнӕ спектаклы разӕй баззайӕм, ӕрӕвдисӕм ныхас. Хъӕздыг хӕдзар нӕм ис спектакль, нӕ, ирон ӕгъдӕуттыл. Нӕ цӕмӕн афтӕ уыди? Ере чи зоны, нырыккон фӕлтӕр нӕ бамбарой, цӕмӕн афтӕ иу фсымӕр иннӕйы бинойнаджы куры. Ӕд режиссер, ӕд актертӕ нӕ бон у рбадын, ма ныхас кӕнӕм. Уыдон нӕ сывӕллӕттӕ не сты, мах сӕ нӕ хъомыл кӕнӕм, уыдонӕн сӕ нӕ вӕрӕм. Зӕгъ-ма, Гиви, искуы уыцы курдиат загътат ӕргомӕй адӕмӕн? Зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ нӕм уӕвгӕ уыди. Кӕддӕр уыди, кӕддӕр уыди. Уӕвгӕ дӕр ма уыди, нӕ? Фӕлӕ иу хатт ӕз уыдтӕн ахӕм, мӕмӕ гӕсгӕ, Зилахар уыди спектакль, уый фӕстӕ баззадысты, мӕ обсуждение уыди, студент уыдтӕн. Мӕ ой хорз хъуыды у, ой ӕрцӕуын хъӕуы. Фӕлӕ сӕйраг мӕ хъуыды, мах, мах семӕ ныхас кӕндзыстӕм, хъуыды ууыл уый тыххӕй нӕ дзурын. Университетӕй райдайын хъӕуы. Нӕ, садикӕй, рӕвдауӕндонӕй ма, скъолаты ма, университеты хъуамӕ алкӕмӕн дӕр уа хӕс театрмӕ цӕуынмӕ. Дӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ цы лӕппу загъта Къӕбыстӕм йеддӕмӕ, ирон театр дӕр ирон фӕсивӕд кусы, ирон лӕппутӕ кусы, ирон чызджытӕ. Ӕмӕ йӕ мах дӕр зонӕм, цы хъӕуы мӕ цы нӕ хъӕуы, уый. Ома, цы не мбӕлы, уыдон мах нӕхӕдӕг сценӕ, мах дӕр ирон мадмӕ фыдӕй стӕм, гуырд ӕмӕ ирон мад, ирон театры кусӕм, мах дӕр ӕмбарӕм. Ӕмӕ цы не мбӕлы, уыдон нӕ сӕрмӕ никуы рхӕсдзыстӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр театрты кӕд исты спектакльты скъуыддзӕгтӕ федта кӕддӕрты. Ӕмӕ кӕд уыдоны кой скодта. Гиви, фӕлӕ мӕ фарстӕй мын иу чысыл Фӕленк кодтон. Алыгъдтӕ. Мӕ мад уӕддӕр фӕрсын, дӕумӕ гӕсгӕ ирон театрыл цы хӕцы, цӕмӕй цардхъом уа, уый, уый тыххӕй? Ирон театрыл ӕртӕккӕйыл хӕцы тынг курдиатджын фӕсивӕд. Цӕгӕйдӕр дзы тынг курдиатджын фӕсивӕд и. Гыццыл фӕстӕдӕр чи зоны зындӕр уа, уымӕн ӕмӕ иронау чи дзура, ахӕм фӕлтӕр нӕй. Мӕ ирон театр иронау куы нӕ дзура, уӕд ӕй уӕд уыдзӕн театр. Фӕлӕ ныртӕккӕ хӕцы тынг курдиатджын фӕсивӕд. Мӕнӕ чи рбацыди, ныртӕккӕ ис дзы хорз хистӕртӕ, бындур чи вӕрдтой, ахӕм, чи йыл куыстой, ис дзы астӕуккаг фӕлтӕр, ис дзы кӕстӕр. Фӕлӕ алы театры вӕййы хистӕр фӕлтӕр, астӕуккаг, фӕлӕ дзы кӕстӕртӕ куы нӕ цӕуа, туг куы нӕ ног кӕна, уӕд театр ӕнӕмӕлгӕ нӕй. Фӕлӕ дзы ӕртӕккӕ и диссаджы фӕлтӕр, диссаджы кӕстӕртӕ. Илой хӕцы. Гиви мын сайын нӕ бакуымдта, уымӕн мӕ мӕ фарсты дыккаг хай уыдаид ӕмӕ уӕд хӕцгӕ та чи кӕны, зӕгъгӕ, цы нӕ, фӕлӕ уайтагъд фӕсивӕды кой кӕнын райдыдта. Цӕй, кӕд ӕртӕккӕ нӕ программӕйы дыккаг хай ууыл бацархайдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ телеуынынады куысты афтӕ уымӕ ӕнӕ рекламӕйы уӕвӕн нӕй. Цалдӕр минуты ӕмӕ та нӕ фӕстӕмӕ ардӕм хъӕуы. Куыд загътон, афтӕмӕй дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ абоны фембӕлд. Аслан, Гивир дӕ бон загъта фӕсивӕды тыххӕй чысыл раздӕр. Зӕгъ-ма, ды дӕхимӕ уыцы тых банкъардтай ӕмӕ дӕхӕдӕг сахуыр кодтай хистӕр фӕлтӕрыл, уый о. Фӕлӕ дын кӕд ныр та дӕхимӕ исчи бакӕс-бакӕс кӕны, ӕмӕ мӕнӕ Аслан куыд кусы, уый ӕз дӕр бавзарон, зӕгъгӕ. Уыцы тых дӕм и? Тыхта мын куы нӕй, кӕсгӕ кӕсгӕ кӕнӕд ӕндӕр. Исчи дӕ бафӕрсы, афтӕ зӕгъӕм. Ӕрбауайынц, о, афтӕ, кӕд мӕ фсоны фарста кӕнынц. Фӕлӕ, куыд ӕй зӕгъон, ӕцӕгӕйдӕр алцӕмӕн дӕр йӕхи афон рцӕуы мӕ мах дӕр Вовӕимӕ нӕ хистӕры бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Фӕлӕуут уал, Нырма Бӕргӕ нӕ тагъд кӕнӕм, фӕлӕ. Ис ма дзы уыцы бынӕттӕ ахсты, нырма бауадзут алцы. Уымӕ фӕрсгӕ хистӕры фӕкӕнынц, афтӕ нӕ. Иугӕр мӕ фӕрсынц, уӕд мӕ хистӕрыл нымайынц, цӕуылдӕр мӕ нымайынц, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ бӕргӕ истӕмӕй сын кӕд мӕ бон истӕмӕй у фӕкӕсын, уӕд сын уынаффӕ дӕр сын бакӕнын, зӕгъгӕ дӕр сын фӕкӕнын, кӕм, куыд, цы. Аслан, ныртӕккӕйы фӕсивӕд афтӕ фӕзӕгъынц хъазӕн ныхасӕн, ӕд телефонтӕ ӕмӕ, дам, ӕд компьютертӕ райгуырынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ сфӕлдыстады цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, аивады курдиатимӕ баст цавӕрдӕр хицӕндзинӕдтӕ базонын, уыйас дӕр нӕ фӕфӕнды. Ды дӕхи куы рхъуыды кӕныс дӕ ахуыры азты ӕмӕ ныры фӕсивӕд, уӕд дзы хицӕнӕй цы уыныс? Раст зӕгъгӕйӕ, фӕрсынмӕ дӕр рӕвдз уыдтӕн, стӕй хъусынмӕ дӕр, уайдзӕфтӕм хъусынмӕ дӕр цӕттӕ уыдтӕн алы хатт. Уайдзӕф кӕд нӕ амынддзинӕдтӕ кӕд хуыздӕр? Амынддзинӕдтӕ дӕр, уайдзӕфтӕ дӕр-иу кодтой, алыхуызӕнттӕ дӕр-иу уыди. Басасти хорз. Ныр мах цы иу кӕны театры? Удӕй иу стӕм. Ӕмӕ театры фӕсивӕдмӕ гӕсгӕ мӕ бон афтӕ хъӕндзинад дзы адисаг ницы уынын. Уым дӕр ис ахӕм цымыдисаг, тырнаг фӕсивӕд. Театрмӕ чи рбацӕуы, уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уый хъуамӕ ахӕм уа. Ма адон дӕр афтӕ сты. Емӕ гайддӕр ма. Гиви, фӕсивӕд иу хъуыддаг, фӕлӕ театры рӕзтӕн стыр ахъаз уаид драматургион бындур. Бамбӕрстон ӕй, дӕ цӕсгомвӕрд дӕр куыд аивта, уымӕ гӕсгӕ. Зӕгъ-ма, Йосы ӕрмӕгӕй хъӕздыг стӕм абон? Нӕ. Не стӕм хъӕздыг. Цӕуыннӕ? Уый ӕвӕццӕгӕн уыцы фарста мӕ нӕ хъӕуы дӕттын, фӕлӕ ис фысджыты цӕдис, уыдоны бафӕрсын хъӕуы, уыдоны хуыздӕр ратдзысты. Драматург хъуамӕ райгуыра. Цы дын зӕгъон, ӕрцӕуынӕн ӕм цы пьесӕтӕ нӕм ӕрбахӕссынц, куыд уый зоныс, ирон академион театр у, нӕ, ӕмӕ уым дӕр алцы нӕ сывӕрдзынӕ. Чидӕр пьесӕ ныффыста, ма йӕхимӕ кӕсы, чи зоны, диссаджы пьесӕ, фӕлӕ нӕм ис худсовет, ме худсовет куы бакӕсы, уӕд ӕй фӕзӕгъынц, ӕмӕ ӕвӕрӕн нӕй. Нӕ, мӕ уый дӕр мӕнӕ Аслан дӕ бон раст загъта, уайдзӕфтӕ дӕр ӕмӕ амынддзинӕдтӕ дӕр. хъуамӕ адӕймаг йӕхимӕ иса. Фӕлӕ нӕм цы ис, драматурги ног цы фӕзыны, уыдонмӕ бӕлвырд ӕркӕсӕм. Иу пьесӕ дӕр нӕ баззади, цӕмӕй йӕ ма бакӕсӕм, нӕ хъус ма рдарӕм. Фӕлӕ абоны бон афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ стыр драматурги нӕм и. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ цы нӕ фаг кӕны, зӕгъӕм, кӕй уӕм ӕрбахӕссынц, уыцы ӕрмӕгӕн цы нӕ фаг кӕны? Сценӕ зонын, зонындзинад. Сценӕ зонындзинад. Кӕмӕдӕр алкӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, нӕ бон у пьесӕ ныффыссын, фӕлӕ хъуамӕ сценӕ зона. Георы пьесӕтӕ куы вӕрай, уӕд ӕнцон сты, стӕй, стӕй исты сценикон ӕгъдау, уымӕн ӕмӕ сценӕ зыдта хорз. Драматургӕн сценӕ ма зона, уый гӕнӕн нӕй. Нӕй афтӕ гӕнӕн, цӕмӕй драматург хӕдзары бада, театртӕм ма цӕуа, спектакльтӕм ма кӕса, режиссертимӕ алы драматург гыццыл режиссер у. Гыццыл нӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ режиссерӕй режиссер дӕр у. Уымӕн ӕмӕ уый йӕхи миддуне аразы пьесӕйы. Соте раттын дӕр адӕймагмӕ гӕсгӕ режиссерский фӕцимӕ уый чи зоны бынтон ныппырх кӕна, ӕндӕр дуне ӕрхъуыды кӕна, фӕлӕ иу хатт дӕр ма зӕгъӕн, драматург хъуамӕ зона сценӕ тынг. Уӕд, уӕд гуырдзӕни пьесӕ. Гивимӕ истори куы зоны ахӕм хабӕрттӕ дӕр ӕмӕ зӕгъӕм, йӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр кӕмӕн нӕ уыди, ахӕм адӕймаг цавӕрдӕр ӕрмӕг ныффыста ӕмӕ дзы рауади ӕцӕгӕйдӕр егъау пьесӕ. Ӕз Ирыстоны кой нӕ кӕнын, ӕз ӕгас дунейы кой кӕнын. Театры сарӕзта. Ахӕм хабӕрттӕ. Стыр куыст дзы вӕййы. Истори ахӕм, истори ахӕм рӕстӕджытӕ зонын ма футболи тренер ном схуыйны, кӕцы футболӕй никуы хъазыди, фӕлӕ цалдӕр чемпионаты рамбылдта. Уыди Хигинс. Цӕмӕ зӕгъын, иуӕй-иу гӕрӕхтӕ чи сты, уыдонмӕ нӕ хъӕуы кӕсын. Тӕбӕхсӕуты Баломӕ дӕр нӕ уыди, куыд фӕзӕгъынц, аивадон факультеттӕ нӕ фӕци, Мӕскуы ӕмӕ ГИТИС нӕ фӕци, о, фӕлӕ, фӕлӕ нӕм уый фӕстӕ ахӕм нал фӕзынд. Алцӕмӕн дӕр бындур хъӕуы. Уый Хуыцау рарвыста ӕмӕ иу скодта, фӕлӕ дзы бындур хъӕуы. Ис литературон институттӕ, кӕдӕм хъӕуы адӕм ӕрвитын. Кӕцы гыццыл адӕймагмӕ кӕд ис зонындзинӕдтӕ, уый та хъуамӕ куса фысджыты цӕдис. Цӕмӕй ӕрвита ӕмӕ махмӕ. Театры режиссертӕ нӕ фаг кӕны, мӕнӕ ис режиссурӕйыл чи ахуыр кӕны, уый. Театрӕн актертӕ нӕ фаг кӕны ӕмӕ нӕм ис факультетмӕ йом цӕттӕ кӕнӕм нӕхицӕн. Зонӕм ӕй хорз адӕймаг у, ӕмӕ иронау куы нӕ зона, уӕддӕр ӕй театры хуылф ахуыр кӕнынц иронау. Махмӕ цы актертӕ ӕрбацӕуынц, уыдон актертӕ не свӕййынц уайтагъд. Уыдон мӕнӕ Вовамӕ гӕсгӕ, Асламмӕ гӕсгӕ, уым ис фӕсивӕд, кӕд уым ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ свӕййынц. Драматург дӕр афтӕ у. Владимир, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды театрмӕ ӕрбацыдтӕ шофырӕй, фӕлӕ сценӕйыл цӕхӕртӕ калыс. Миййаг ацархайыс цавӕрдӕр пьесӕ ныффыссыныл? Нӕ, пьесӕйыл никуы бацархайдтон. Мӕ та кӕд шофыр фӕндагыл хъуыдыгӕнгӕ ӕмбӕлы, уӕддӕр исты пьесӕйыл акусын. Пьесӕ никуы фыссон, фӕлӕ мӕнӕ дам-думтӕ, уӕд уый мӕнӕ Асах, Айларты Асахимӕ Уый дӕр фыста скъуыддзӕгтӕ, ӕз дӕр дзы фыстон скъуыддзӕгтӕ. Ӕмбис дзы уый уыди, ӕмбис та мӕн уыдтӕ. Цӕмӕн зӕгъын, Владимир, уымӕн ӕмӕ дӕуыл, куыд фӕзӕгъынц, дывӕр уаргъ ис, уымӕн ӕмӕ ма дӕ цардӕмбал бахатыр кӕ, уый дӕр актрисӕ, кӕй уарзынц, ахӕм актрисӕ. Ӕмӕ кӕд, мыййаг, бантысид цавӕрдӕр пьесӕ царды рауадзын? Мӕ хъуыды дӕр никуы акодтон рӕстӕг. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, лӕг цы куыст уарза, уый хъуамӕ кӕна. Дӕ куыст куы уарзай, уӕд дӕ ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ерыс драматурги никуы архайдтон, мӕ хъуыди дӕр никуы уыди, мӕ дзы мӕхи дӕр нӕ тъыссӕн. Режиссер дӕр нӕ дӕн, уым дӕр мӕхи нӕ тъыссӕн. Уарзын актер куыст мел архайын. Мӕ куыд архайын, уый та мын нӕ театрдзаутӕ сты вдисӕн. Куыстмӕ уӕддӕр нӕ комы. Зын шофыры фӕндаджы кой кӕнын ӕмӕ драматургмӕ цӕмӕй равналон. Нӕ, мӕм уыцы мӕм Хорз. Иугӕр мах цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кодтам абон, уӕд Гивир дӕ бонӕй иу чысыл дӕхӕдӕг дӕр загътай, Мӕскуытӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм егъаудӕр стырдӕр горӕтты махмӕ гӕсгӕ дӕр махмӕ дӕр афтӕ каст ӕмӕ фылдӕр цӕуынц театртӕм. Фӕлӕ цымӕ зын раст стӕм ӕви нӕ, ӕмӕ ма бацӕттӕ кодтам иу ахӕм ӕрмӕг. Райстам та интернетӕй иууылдӕр кӕй уынынц, ахӕм цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ нӕм дзы рауад цы. Дӕ хорзӕхӕй нӕ режиссерӕй курын, цӕмӕй нын равдиса дыккаг ӕрмӕг дӕр. Мӕнӕ. Радтам ахӕм фарст, Уӕрӕсейы Федерацийы кӕцы регионты фылдӕр цӕуынц театрмӕ ӕмӕ райстам мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ уый. Мӕскуыйы 59%, Санкт-Петербург 34%, уый фӕстӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн раст зӕгъгӕ, фӕлӕ Екатеринбург 7%-имӕ, Краснодар 4% ӕмӕ Новосибирск 6%. Тӕккӕ стырдӕр, егъаудӕр горӕттӕ сты уыдон Уӕрӕсейы. Сымахмӕ гӕсгӕ, Валерий, дӕу фӕрсын, цӕмӕн вӕййы афтӕ ӕмӕ цӕмӕн рауайы афтӕ, ӕмӕ егъау горӕты адӕм ӕмхицдӕр вӕййынц балцытӕм дӕр, аивадмӕ дӕр, цыдӕр ӕлхӕдтытӕ кӕнынмӕ дӕр, хӕдзӕрттӕ амайынмӕ дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цардмӕ ӕмхицдӕр сты. Цӕмӕн? Гермашкы 13 миллион цӕры. Фылдӕр сты. Чи зоны, фылдӕр сты, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ сӕхӕдӕг уым цӕрынц, стӕй мах дӕр Мӕскуыйы уыдыстӕм, мӕ зонӕм. Ӕрцӕуӕг адӕм чи сты, туристтӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ горӕтты уазӕгуаты чи рцӕуы Мӕскуымӕ, кӕдӕм цыдысты? Фыццаджыдӕр музейтӕм, театртӕм, концерттӕм. Уымӕ гӕсгӕ уыцы статистикӕ йӕ фылдӕр хай, ӕвӕццӕгӕн, арӕзт ӕрцӕуы азты ӕрцӕуы Мӕскуымӕ уыдонӕй. уыдонӕй. Дыккаджы та Мӕскуыйы дӕр адӕм цӕрынц, уыдон дӕр тыхстысты. Ермана денджызмӕ куы ацӕуай, зӕгъӕм ма, куы фӕрсай, уым чи цӕры, фӕстаг хатт дӕхи доны кӕд уӕд фӕзӕгъынц, ацы аз денджызы мӕ къах дӕр нӕ атылдтон, зӕгъгӕ. Ерал адӕймаг дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ у. Алкӕмӕн дӕр йӕхи царди, фӕлӕ Бетъырбухы дӕр, стӕй Мӕскуыйы дынджыр горӕтты туристтӕ дӕр фылдӕр ис, стӕй ӕрцӕуӕг адӕм дзы фылдӕр. Уый дӕр хъазы дынджыр роль мӕнӕ ацы проценттӕм гӕсгӕ. Ерман раст загъта Гиви, табу Хуыцауӕн Ирыстон дӕр, фарон дӕр ацы аз дӕр туристтӕ фӕзынди. Мӕ Еродон куы нӕ цӕуой театрмӕ, нӕ, ӕнӕмӕнг цӕудзысты. Уымӕн ӕмӕ дард Уӕрӕсейы чи рцыди, зӕгъӕм, фӕсарӕнты кой нал кӕнӕм. Фӕфӕнды, кӕм базондзӕни, цавӕр адӕмыхатт у. Мах ахуыр кодтам ӕмӕ афтӕ дзырдтой. Цӕмӕй адӕмыхатт базонай ӕндӕр горӕты, вагзалмӕ бацу, стӕй базармӕ бацу. Мадам базондзӕнӕ, цы адӕмыхатт сты, ацы горӕты куыд цӕрынц, афтӕ. Йе дӕр афтӕ у, цы культурӕ сӕм имӕ сӕм цы гъдау ирон адӕммӕ, уый кӕм базондзӕнӕ, кӕнӕ ирон театрӕй базондзӕнӕ, кӕнӕ дӕ ансамбль Аланы базондзӕнӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хӕс у сӕйрагдӕр цы, мах репертуар куы цӕттӕ кӕнӕм, уӕд фыццаджыдӕр ууыл хъуыды кӕнӕм. Фыццаг чи стӕм, уый нӕ базоной. Стӕй нӕ дӕсниад нӕ бон куыд у равдисын, уый. Мӕ дзы уый тыххӕй дӕр ис уырыссаг классикӕ дӕр, фӕсарӕйнаг классикӕ дӕр, фӕлӕ сӕйраг ирон ирон бындур. Мӕн ӕрдӕбон фӕндыди мӕ зӕгъын, ирон драматурги кой нӕ кӕныс. Раст загъта Гиви, хъомыл кӕнын хъӕуы. Ирабоны бон нӕ махмӕ нӕй фысджытӕ, чи фыссы пьесӕтӕ, уый. Цӕмӕннӕ? Асӕхмӕт ма фыссы. О, Асӕхмӕт махӕй хистӕр у. Мах дӕ кой кой кӕнӕм. Хистӕр фӕлтӕр ацыдысты, сӕ ном рухс дзӕнӕты бадӕт. Цалдӕр адӕймагмӕ ба уыдон нал фыссынц. Мӕ рӕстӕджы цӕуын ничи ахъуыды кодта. Сомбон цы уыдзӕн, зӕгъгӕ. Мой ӕрмӕст драматургтыл нӕу. Ӕрыгон поэттӕ, ӕрыгон фысджытӕ. Мама цавӕр ӕрыгон фысджытӕ сты, адӕймагыл дӕсмӕртиссӕдз азы куы цӕуы, уӕд. Фондзмӕ дыууиссӕдз аз дӕр ӕрыгон нал у. Уымӕ гӕсгӕ, мӕнӕ фарон хорз хъуыды уыдис, ома, кӕд Мӕскуымӕ никӕй ӕрвитынц, уӕд сӕ афтӕ бакӕнӕм ма ирон театры бындурыл факультативы хуызӕн университетӕй ирон ӕвзагыл чи дзуры, мӕ кӕй фӕнды суӕвын драматург, зӕгъӕм, нӕ, уыдон бахонӕм ӕмӕ сын театрӕн йӕхи мидӕг нӕ бон цы уый бацамондзыстӕм. Фыссӕт цыфӕнды дӕр ма уал сын мах ӕххуыс кӕндзыстӕм. Иу дӕр нӕ бафтыди нӕ къухы, уымӕн ӕмӕ ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг ныхас кодтон университеты ӕмӕ мыл фӕхӕцӕг нӕ уыди. Фӕлӕ исты хъуыды кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ абон цы уавӕр у, райсом ноджы фыддӕр уавӕр уыдзӕни. Ӕмӕ мӕнӕ раст загъта Вова, мах пьесӕтӕ нӕ фыссӕм. Мах артисттӕ ӕмӕ режиссертӕ стӕм. Пьесӕ цӕмӕй ныффӕсой, уый та дӕм хъуамӕ уа ахуырад, ӕвзаг хорз зонай, йӕ закъӕттӕ йын зонай, кӕнӕ Мӕскуыйы ахуыргонд фӕуай, кӕнӕ та нӕхи университеты филологи хъуамӕ сахуыр кӕнай. Ӕмӕ ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы уымӕ гӕсгӕ. Гиви, ӕмӕ уӕд мӕнӕ Валерий сын куыд зӕгъы, ӕрдӕбон дӕ афтӕ зӕгъыс, театр никуы амӕлдзӕн, зӕгъгӕ, уӕддӕр йӕ фӕндаг ахӕм дӕр цавӕрдӕр рындзмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ... Ну, рындзмӕ цӕуы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хуыцау бахизӕд. О, фӕлӕ абоны бон мӕнӕ цӕуыл дзурӕм, ой дзӕнгӕрӕг у, мӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр ыл дзурӕм. Канд ыл ӕз нӕ дзурын, мӕ размӕ чи уыдон дӕр ыл дзырдтой. Мӕ йӕм ӕркӕсын хъӕуы. Ирон драматурги куы нӕ уа, Пашайы фӕндон кӕцӕм хатт сӕвӕрдтам. Мӕ усы мад кӕцӕм хатт сӕвӕрдта. Нӕ хорз цардӕй сӕ не Ӕрдхорды фсымӕртӕ мӕ Фатимӕ, мӕ Чермен, уыдон мӕнӕ афтӕ цӕуынц. Ӕр фысдӕртӕ, чидӕртӕ сӕвӕрдзӕн. Зӕгъыс, Вова пьесӕ ныффысса. Вова, чи зоны, иу пьесӕ ныффысса, фӕлӕ драматург не суыдзӕн. Иу пьесӕ, чи зоны, йӕ къухы бафта, о, хорз уыдзӕн, фӕлӕ уый драматург не суыдзӕн. Мӕ ирон филологийы факультеты мӕнмӕ гӕсгӕ Фӕсурокты хӕдзармӕ хъуамӕ ма цӕуиккой, фӕлӕ цӕуиккой ирон театрмӕ, ирон бадой. Мӕ спектакльтӕ зонынц. Цомут, бацом, кӕддӕра спектакльтӕ иууылдӕр зонынц. Журналистикӕйы факультет дӕр. Афтӕ. Хъуамӕ иумӕ, иумӕ цепы хуызӕн куы нӕ кусӕм, уӕд журналист ныффысдзӕни искуы хорз ӕрмӕг ирон театры. Ирон спектакльтӕ нал и. Уыдзӕн заголовок. О, мӕ уд. Театрӕн, чи зоны, амӕлӕн нӕй, фӕлӕ национ театр тынг тӕссаг уавӕры и, нӕ афтӕ зӕгъӕн ис. Ирон театр кӕй хъӕуы, фӕрсын дӕ. Ирон адӕмы хъуамӕ хъӕуа. Уымӕ ирон адӕмы хъӕуы ирон театр. Сасаны загътон Гиви, хъуамӕ хъӕуа. О, Сасаны театр хъӕуы ӕрмӕст сасайнӕгты. Кӕс. Фыццаджыдӕр. О, Кӕсӕг-Балхъары дӕр хъӕуы сӕхи, ӕцы адӕмыхатт. Ирон театр дӕр ирон адӕм йеддӕмӕ никӕй хъӕуы. Афтӕ у. Мӕ уый тыххӕй йӕм ӕркӕсын хъӕуы алырдыгӕй. Алырдыгӕй дӕр ӕм ӕркӕсын хъӕуы. Суанг ма мӕн ӕртӕккӕ Хӕдарцаты Махарбеджы фӕрцы ортӕ факультеты цалдӕр авд сывӕллоны ахуыр кӕнынц, кӕдонӕн фиды уый ӕрвылаз хца фиды, цӕмӕй о, йӕхи хардзӕй. Ӕмӕ уыдон дӕр сты нӕ фӕсивӕд. Уыдон дӕр мах сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Хъыгагӕн, куыд нӕ фӕндыди дӕс адӕймаджы ӕрӕмбырд кӕнын не сси. Дӕс адӕймаджы нӕ бон сӕмбырд кӕнын не сси. Мӕ йын абонӕй дзурӕм, дзӕнгӕрӕг хойын хъӕуы. Рӕстӕг цӕуы, мӕм ӕркӕсын хъӕуы. Национ театрмӕ уый Алан ансамблы Алан ансамбль дӕр национ у, нӕ? Фӕлӕ дзы уым йӕ бон у мӕ ӕндӕр адӕмыхаттӕй дӕр чи фӕддӕр кафӕд. Футбол Алания нӕу. Йом мах Пауло Эмилио хъазди. Фӕлӕ уӕддӕр ыл нӕ тырыса истам уӕлӕмӕ. Фӕлӕ ирон театры иронау куы нӕ дзурӕм, мӕм ирон мӕм ӕркӕсӕг куы нӕ уа, уӕд тынг ӕвзӕр уыдзӕн. Куыд фӕзӕгъынц, мӕнмӕ куыд адӕймагмӕ нӕ хъӕуы кӕсын, Асламмӕ куыд адӕймагмӕ нӕ хъӕуы кӕсын, стӕй Вовамӕ дӕр, театрмӕ. Абоны бонӕй чи зоны, цӕмӕй театр рухс ӕмӕ колонкӕтӕ мах арендӕ исӕм. О, ма йӕ дзурон? Дзурай, цӕуылнӕ хъуамӕ Арендӕ йӕ исӕм. Мӕ ахӕм уавӕры и тӕккӕ нӕ театрмӕ. Йодон сты, йодон сты ёсы мӕнӕ звенья, кӕдон ӕркӕнынц ӕвзӕр уавӕрмӕ. Гиви, мӕнӕ ацы авд адӕймаджы тыххӕй мӕ фӕнды бӕлвырддӕр. Афтӕ зӕгъыс, нӕ разынди, дӕс адӕймаджы уӕ фӕндыди, фӕлӕ нӕ разынди. Цӕй аххосӕй нӕ разынди? Ирон ӕвзагыл чи дзуры, ирон ӕвзагыл чи дзуры, ӕмӕ театрмӕ кӕй фӕнды, ахӕм адӕмы ссарын зын уыд. Хъӕуты дӕр нал и? Конкурс уыди стыр, дзырдтой уырыссагау. Кӕйдӕрты райстам ирон театрмӕ, мӕнӕ ныфс чи бавӕрдта, сахуыр кӕндзыстӕм ирон ӕвзагыл, зӕгъгӕ, ис ахӕмтӕ. Махмӕ абон спектакль Ромео и Джульеттӕ-йы Аминӕ хъазы Аккацева, кӕцы йӕ цӕгӕцӕрӕнбонты иронау никуы дзырдта, фӕлӕ йыл иууылдӕр ӕмткӕй ирон театр бинонты хуызӕнӕй райстой ӕмӕ йӕ сахуыр кодтой иронау. Мах нӕ куыст куыд ӕмбӕлы, куыд нӕ хъӕуы ирон ӕвзагыл, афтӕ кӕнӕм. Фӕлӕ ма дзы ис цыдӕртӕ, кӕдон ӕнӕмӕнг хъӕуы фӕкӕсын хъӕуы. Герман нӕуый ныфс и, нӕуый ныфс. Ныртӕккӕ Хуыцау арфӕ ракӕнӕд мӕнӕ нӕ разамонджытӕн. Фӕлӕ Алайнаг гимнази ныртӕккӕ ирон ӕвзагмӕ гыццыл се ргом аздӕхтой нӕ хицауад. Имӕ сын Хуыцау арфӕгӕнӕг уыд. Уыцы гимназийы мӕ гӕсгӕ рацӕудзӕни мӕ уордгӕ иу адӕймаг куы рбацӕуа ирон театрмӕ, уӕддӕр фесӕфӕн нӕй юры. Иу драматург куы фӕзына. Ирон адӕймаг ма куы дзура иронау, уӕддӕр ирон театрӕн сӕфӕн нӕй. Ӕмӕ мах дӕр ууыл архайӕм, нӕ спектаклтӕ дӕр ууыл ӕвӕрд сты фылдӕр, цӕмӕй ирон адӕм суой, хъусой. Ӕз ныртӕккӕ мӕнӕ пандемия Валер расагъта. Пандемия бирӕ бахъыгдардта ирон адӕмы. Махӕн нӕ менталитет ӕндӕрхуызон у. Чи зоны, ныртӕккӕ ноджы фылдӕр цӕуид ирон театрмӕ адӕм, фӕлӕ хъыгагӕн, алчидӕр ӕй зоны, тынг бирӕ адӕм фӕцух сты ирон адӕмӕй ацы ӕнамонд низӕй, ацы рынӕй. Ӕмӕ уӕддӕр, нӕ дын зӕгъын, чи саудары, чи цымӕ сӕ бон нӕу уыйас ирон театрмӕ ӕрбацӕуын. Фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц адӕм, нӕ дын зӕгъын. Ӕз сын Гуджос хъайтары номтӕ радтин, ныртӕккӕ мӕ ацы зын заман уӕддӕр чи цӕуы, мӕ кӕй хъӕуы ирон театрмӕ, чи хъусы, ирон ӕвзаг фехъусын кӕй фӕнды, ирон ӕгъдау фенын кӕй фӕнды, уыдон нырма ис, мӕм гӕсгӕ уыдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныр ноджы фӕзӕгъынц кадавардӕр у ирон ӕгъдау ӕмӕ сӕ фӕнды мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд ӕз бирӕты зонын ахӕмты кӕцытӕ архайынц ныртӕккӕ сӕ ирон ӕгъдау базоныныл къахынц истори дӕр ӕмӕ кӕсынц архайынц цӕмӕй фӕзоной сӕ фыдӕлты ӕгъдау куыд уыди цы уыди ӕмӕ театры та мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц цӕстуынгӕ у бирӕ пайдадӕр Ӕз мӕхӕдӕг куы бафтын театрмӕ куысты тыххӕй мын бынтон арӕх куыд мӕ фӕнды, афтӕ нӕ бантысы, фӕлӕ куы бафтын, уӕд дзы арӕх залы фенын. уыцы иу адӕмы. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ бон сын салам дӕттын у. Уыцы иу адӕймӕгты фенын, уӕртӕ мӕй размӕ куы бафтын театрмӕ, уӕддӕр, стӕй мӕй фӕстӕ дӕр, мӕйы фӕстӕ куы бафтын театрмӕ, уӕддӕр. Афтӕ нӕ рауади, ӕмӕ цӕгӕйдӕр уыцы иу адӕм цӕуынц театрмӕ. Ома уым ӕвзӕрӕй ницы ис. Ӕвзӕрӕй нӕ хонын, фӕлӕ ма сӕ иу хатт сӕ бынаты исчи куы бацахсид, Алы театрӕн дӕр йӕхи театрдзау ис. Сӕрмагонд мӕнӕ ус театрмӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ӕрмах иуыл куы дзурӕм, ӕвзӕр цӕмӕ цӕуын, зӕгъгӕ, уӕд ма мӕнмӕ куыд кӕсы, уый зонут. Мӕнӕ элитӕ кӕй хонынц, элитӕ нӕ, нӕ хъӕздыгмӕ, нӕ мулкджын адӕм нӕ, Ӕрмӕнӕ сӕрмагондӕй хицауад дӕр райсӕм. Йӕ уыдон хъуамӕ райдайой цӕуын, ӕмӕ уӕд адӕм дӕр сӕ фӕстӕ цӕудзысты, фӕлӕ йӕ бӕллӕх дӕр иу нӕ, ӕмӕ мулкджын адӕмӕн мулк бакуыстой сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ сӕ зӕрдӕ Мӕгуырӕй баззад? О, сӕ зӕрдӕ мӕгуырӕй баззади, уымӕн ӕмӕ йӕ уыдон нӕ цӕуынц. Сӕ алфамбылай алы мулкджын адӕймагӕн дӕр йӕ алфамбылай бирӕ фӕрсдзӕуинтӕ вӕййы, нӕ? Иу дзы куы бацӕуы, нӕ уӕд йӕ фӕстӕ ныххӕррӕтт кӕндзысты. Бӕрӕг вӕййы. Мӕнӕ хицауад исти куы рбацӕуы, уӕд иууылдӕр уым вӕййынц. Мэртӕй зӕгъай мӕ районы сӕргълӕуджытӕ иууылдӕр уым вӕййынц. Уый куы нӕ цӕуа, уӕд уыдон дӕр нӕ цӕуынц. Мӕ афтӕ мӕнӕ Иу ахӕм ныхас ис, лӕмбынӕгӕй бӕлвырдӕй нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ, дам, мӕн 20 азмӕ лӕг хъуамӕ йӕ уый сӕххӕст кӕна, дӕсмӕ 20 азмӕ йӕ уый хъуамӕ сӕххӕст кӕна, дыууиссӕдз азмӕ, уый бӕрц ма дзы фӕстагмӕ ӕртиссӕдз азмӕ, дам, куы сӕххӕст, куы фӕцӕра, уӕд, дам, хъуамӕ Хуыцау бацагура. Ахӕм ныхас ис. Мӕ аивад дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хцатӕ куы бакусай, нӕ, ӕмӕ дӕ зӕрдӕ ӕндӕр мацӕмӕуал тырнай, уый мӕгуырдзинад уӕдӕ цы у? Ис театр чи уарзы цӕгӕйдӕр зӕрдӕйы, ахӕм адӕм гыццыл нӕй. Мӕ цӕуынц сӕ фадат куыд уымӕ гӕсгӕ. Мӕ фадат куы зонын, ер чи зоны, ноджы фылдӕрӕй цӕуиккой. Уымӕ ныртӕккӕ алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг, алцыдӕр йӕ бынаты. Интернет дӕр йӕ бынаты, телеуынад дӕр йӕ бынаты. Чи телевизормӕ кӕсын уарзы, чи интернеты бады. Фӕлӕ ис, кӕцытӕ уарзынц, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цӕстуынгӕ мӕнӕ ӕрбацыд ӕмӕ удӕгас адӕймагмӕ кӕсыс, мӕ йӕ уыныс, йе нкъарӕнтӕ дӕр уыныс, куыд кусы, куыд ӕнкъары, йӕ трагеди зӕгъын ӕрбадзимӕ демӕ бадымӕ, ортӕ алцы лӕг фоны куыд кӕуынц, уый. Уый цы нысан кӕны, йӕ зӕрдӕмӕ кӕйдӕр рис айста. Ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, адӕм афтӕ сысты, ӕмӕ кӕрӕдзи рис нал ӕмбарынц. Фӕлӕ театр вӕййы ахӕмтӕ, ӕрбацӕуы ӕмӕ уыныс дӕр, уый адӕймаджы рис райста йӕхимӕ, цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзынди. Ӕмӕ ой хорз у, ӕз уый тыххӕй фӕзӕгъын. Ӕмӕ адӕм фӕцӕуиккой фылдӕр, ӕмӕ куы никуы бирӕтӕ фӕзынынц, комедиты фылдӕр ӕвӕрут. Ӕмӕ о, комеди хорз у, нӕ рыстӕ дам нӕ ферох вӕййынц, нӕ уӕззау хабӕрттӕ нӕ ферох вӕййынц. Фӕлӕ куы рбацӕуай ӕмӕ уыцы рыстдзинад, мӕнӕ кӕмӕй тыхсӕм ӕртӕккӕ, уый цы кӕцӕй райхӕлди, кӕцӕй райдыдта, ӕмӕ цӕмӕй хой ма уа, уой цӕмӕй банкъарай, уый тыххӕй та бакӕсӕн хъӕуы трагедимӕ дӕр, уым вӕрд вӕййынц драмӕмӕ дӕр, уым вӕрд вӕййы драматургӕй ахӕм дзуаппытӕ. Мӕн уыцы хабар кӕнын нӕ хъӕуы. Уыцы ӕнамондзинад райхӕлдта стылдӕр ӕнамондзинад кӕй рййӕфта, уый нӕ. Ӕмӕ уыдӕттӕм хъуамӕ кӕсой ӕмӕ уыдон дӕр уыной ӕмӕ сӕ ма кӕной. Йӕ хабар уый мидӕг и. Ӕндӕр мӕнӕ афтӕ ӕрмӕстдӕр худӕм, зӕгъгӕ, уӕд уӕртӕ циркмӕ дӕр цу худ. Чидӕр цӕйау загъта, кӕддӕр мӕхӕдӕг дӕр фехъуыстон уыцы ныхас. Комеди, дам, фӕлладуадзынӕн, трагеди та, дам, ахуыр кӕнынӕн. Ӕвӕццӕгӕн уым дӕр цыдӕр Хъыгагӕн, абон адӕм ахуыр кӕнын нӕ фӕнды. Хъыгагӕн, абон адӕм ахуыр кӕнын нӕ фӕнды. Интернет нӕ дзурут, интернет дӕр ӕрмӕнӕ статистикӕ куы райсай ӕмӕ интернетыл чи кусы, уыцы адӕмы куы бафӕрсай, тексттӕ, стыр тексттӕ нӕ вӕрынц. Кӕсгӕ дам сӕ ничи кӕны. Мӕнӕ дыууӕртӕ ныхас. Адӕм зивӕггӕнаг систы. Кӕсын дӕр сӕ нӕ фӕнды. Мӕ зонгӕ дӕр нал кӕнынц, ме мбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, хъуамӕ Эрдогистаны куыд у, ӕз Дагестаны ӕртӕмӕй спектакль ӕвӕрдтон мӕ уыдтон, куыд кусынц уым. Цыдӕриддӕр дзы институттӕ ӕмӕ университеттӕ ис, мӕ скъолатӕ иууылдӕр баст сты театртимӕ. Иууылдӕр. Ӕмӕ фӕзӕгъынц, ис нӕм премьерӕ, мӕ абон цӕуы журналистикӕ, райсом цӕуы юриспруденци, экономикӕ. Мӕ, мӕ цӕуынц, кӕсы мӕ дуне фӕсивӕд, кӕстӕр фӕлтӕр зонадон, мӕ дам, ома ныхасгонд стӕм университеттимӕ, мӕ цӕуынц. Афтӕ зӕгъын. Ахуыр кӕн, сӕ кӕстӕр фӕлтӕр ахуыр кӕн. Чи зоны, ӕппындӕр нӕ фӕнды, фӕлӕ йын ӕвӕццӕгӕн дыккаг бон ахуыргӕнӕг фӕзӕгъы, райсомы фӕрсдзынӕн спектаклы тыххӕй. Цы спектакль, чи дзы хъазыди, цӕуыл уыди спектакль. Ӕмӕ йой дӕр, йой дӕр урок у, йой дӕр ӕй. Хӕрзсабийӕ куы нӕ райдайа Афтӕ ма рауайӕт ӕмӕ уымӕ мӕнӕ мӕ ахуыргӕнӕг кӕй фӕрсдзӕн, уый тыххӕй йӕм цӕуын, уый тыххӕй кӕсын. Уымӕ чи зоны фыццаг хатт афтӕ. Фыццаг ӕмӕ дыккаг хатт ӕнӕмӕнг афтӕ кӕнын хъӕуы. Дӕуӕн сывӕллон куы спортмӕ чи зоны нӕ фӕнда, фӕлӕ ды тыххӕй кӕныс спортмӕ. Вӕййы ма дӕ сывӕллон фӕзӕгъы хӕрынмӕ нӕ мӕ фӕнды, нӕ мӕм цӕуы хӕрын, фӕлӕ ды тыххӕй хӕрын кӕныс, цӕмӕн? Уымӕн мӕ зонд схормаг у. Ӕй дӕр афтӕ у, аивад нӕ сывӕллон йӕхӕдӕг театры къӕсӕрмӕ не рбахиздзӕн, йӕ ныййарӕг ӕй къухӕй куы нӕ ӕрбакӕна ӕмӕ куы зӕгъа, бакӕс ӕмӕ нӕ фыццаг аргъау, аргъауы фӕстӕ гыццыл ӕндӕр спектакль. Что дӕ сывӕллон сырӕзти, чи зоны ма уа спортсмен, олимпиадӕ дӕр рамбула, фӕлӕ дын зондзӕнис аивад дӕр. Ныр рекламӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Дарддӕр кӕнӕм нӕ фембӕлды хабӕрттӕ ӕмӕ Аслан дӕумӕ у мӕ ныхас. Цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ мын иу цавӕрдӕр хабӕрттӕ радзырдтай. Театр, дам, иуӕй-иутӕ дардӕй уарзынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ телевизормӕ нӕм чи кӕса, уыдон дӕр фехъусой дӕ хъуыдытӕ. О, афтӕ нӕу, кӕй фӕнды ма бафӕрсай, уый зӕгъы, ирон театр тынг уарзын, фӕлӕ йӕ васт куы афӕрсай, кӕд уыдтӕ фӕстаг хазӕг, уӕд дын зӕгъдзӕни, мӕнӕ ма нӕ скъолайы кӕддӕр фӕстаг хатт. Ахӕмтӕ дӕр ис. Ахӕмтӕ дӕр и. Хорз, рӕстӕг нын бирӕ нал баззад, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕнды Гиви дӕу бафӕрсын. Абон дӕргъы цӕй кой фӕкодтам, уыдон сты тынг бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг хабӕрттӕ. Фӕлӕ дзы ис, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ахӕм арӕнтӕ, ӕмӕ ирон театр уыдоны сӕрты нӕ ахизит йӕ куысты. Цы сты йодон, цӕмӕ нӕ бавналит ирон театр, мӕнӕ хай Ирыстоны не сфидаудзӕн, зӕгъгӕ? Мах Шекспиры куы вӕрӕм, ӕмӕ йыл Островскийыл куы фӕкусӕм, науӕд Чеховыл, уӕддӕр нӕ нӕ рох кӕны, цӕмӕй ирон адӕм стӕм ӕмӕ дзы кӕми гӕнӕн ирон ирондзинад бахӕссын, уымӕй бахӕссӕм. Чи зоны, раст нӕу, уымӕн ӕмӕ алы драматургийӕн дӕр йӕ кӕнын хъӕуы, йӕ хъуыдыйы нӕ хӕссын хъӕуы. Фӕлӕ мах стӕм ирон театр ӕмӕ Островскийы пьесӕйы кӕмдӕр нӕхи хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ не куы ссарӕм ӕмӕ нӕхирдыгонау куы равдисӕм, уӕд нӕ адӕммӕ хуыздӕр бахӕццӕ уыдзӕн. Нӕ адӕммӕ хуыздӕр бахӕццӕ уыдзӕн. Ӕнӕгъдау ми кӕй хонынц, ёй мах нӕ сценӕмӕ никуы рахӕсдзыстӕм. Мӕнӕ ирон, ирон адӕм сӕ театрыл сӕ сӕрбынмӕ кӕм ӕруадзой, ахӕм ми нӕ бакӕндзыстӕм мах. Гайддӕр ма. Гиви, ӕмткӕй райсгӕйӕ, ирон театр 2000 фыццӕгӕм азы йӕ куысты хатдзӕгтӕн цавӕр бӕрӕггӕнӕн сывӕрид? Иугӕр мӕ афтӕ фӕрсыс, уӕддӕр зӕгъдзынӕн, цы сарӕзтам 2002 фыццӕгӕм азы, мӕ йын уӕд дӕхӕдӕг скӕндзынӕ бӕрӕггӕнӕг дӕхӕдӕг сӕвӕрдзынӕ. Уымӕн мах нӕхӕдӕг нӕхицӕн куыд вӕрӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ, нӕ? Сӕвӕрдтам аст спектаклы. Уыдон сты райдайӕм комедитӕй «Мӕ усы мад», «Пӕсӕйы фӕндон», «Нӕ фехъуыстон ма зӕгъ», сӕвӕрдтам Ромео ӕмӕ Джульеттӕ, «Зӕххон хуыцӕуттӕ», сӕвӕрдтам палатӕ, ӕхсӕзӕм палатӕ Чехов ӕмӕ рауагътам пайдаджын бынат. Сӕвӕрдтам ма аргъау бременаг музыканттӕ. Рауагътам аст спектаклы. Уый тынг бирӕ у. Уыдыстӕм дыууӕ хатты Дагестаны. Уыдыстӕм Хуссар Ирыстоны. Уыдыстӕм Кӕсӕг-Балхъары. Уыдыстӕм Мӕскуыйы. Арвыстам авд адӕймаджы Мӕскуымӕ арвыстам ахуыр кӕнынмӕ. Уыдон уыдысты зав, зав постановочной части, заведующий осветительским, гример, художник, бутафор. Мӕскуыйы ӕрхуыдтам критиктӕ ӕмӕ нӕ репертуар федтой. Цӕмӕй цы кусӕм, уыдонӕн иуварсырдыгӕй кӕсгӕйӕ критиктӕ сӕ хъуыды зӕгъой. Цыппар единицӕйы балхӕдтам транспорттӕ. Фондзсӕдӕ та балхӕдтам наушниктӕ. Уыдон ӕрцыдысты Иосы уазмӕ арӕзт. Ацы 2002 фыццӕгӕм азы сӕвӕрдтам гастрольтӕ Саранскмӕ. Баныхас кодтам Пушкинский театримӕ, цӕмӕй ссӕуой. Ныхасгонд стӕм Уый иннӕ азы кой кӕнӕм ныртӕккӕ. О, фӕлӕ сӕ 2002 фыццӕгӕм баныхас кодтам. Бан, о. Цӕмӕй бындур сӕвӕрӕм 2002 дыккӕгӕм азмӕ. Тюз, театр Тюзимӕ цӕмӕй скӕнӕм, уыдон махмӕ. Мах та уырдӕм. Уыдон сты нӕ, уыдон сарӕзтам 2002 фыццӕгӕм азы. Куыд кусынц ӕмӕ цы фӕндтӕ сӕм и, ныртӕккӕ чи ис театры нӕ, уыдонӕй хъуамӕ хуыздӕр скӕной. Хуыздӕр дӕр куыд абардзынӕ? Хӕсты размӕ мӕ куы барай кӕнӕ дӕ хӕст фӕстӕ куы барай кӕнӕ дӕ ӕндӕр азтимӕ куы барай, чи зоны раст нӕ уыдзӕни. Мах ӕрмӕстдӕр барӕм дугимӕ, стӕй абон рӕстӕгимӕ. Мер абон рӕстӕг театрӕн цы хӕс ис йӕ разы, уымӕ гӕсгӕ абон мах не ппӕт дӕр ууыл кусӕм. Уырдӕм хауынц уӕдӕ театрдзаутӕ дӕр, уырдӕм хауынц репертуар дӕр, уырдӕм хауы, ӕвӕццӕгӕн, драматургимӕ ӕмткӕй райсгӕ театр. Мӕ ма фӕнды зӕгъын, театрӕн амӕлӕн ис, нӕ йын амӕлӕм. Мах куы фӕнда, уӕддӕр йӕ амардзысты, уымӕн ӕмӕ уымӕн мӕлӕн нӕй. Йӕ афтӕ зӕгъ, хур ахуысдзӕни, кӕддӕр ахуысдзӕни, фӕлӕ абоны бон, ӕвӕццӕгӕн, хур хъуамӕ кӕса, мӕй скӕса, дон кӕла, ома уый адӕмӕн, адӕмӕн йӕ цардӕн йӕ иу хай у. Мӕн аивӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дӕуӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн, стӕй уӕн не ппӕтӕн дӕр, стӕй бирӕ ис театрдзаутӕ, ирон театр чи уарзы, уӕдӕ бирӕ ис ирон театр дӕр адӕм, кӕй фӕнды, цӕмӕй лӕггад кӕны ирон театрмӕ. Уый сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн. Дӕ ныхасмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ и зӕгъӕн. Ирон театр амӕлдзӕн, тынг, тынг ӕвзӕр ныхас у, нӕ уый. Кӕд ирон адӕймаг амӕла, уӕд уымӕ дӕр ӕнӕмӕлгӕ нӕй. Ӕмӕ кӕд ёмӕ бауадзой, цӕмӕй ирон адӕймаг амӕла ӕмӕ мӕнӕ экземпляр, это, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ма сырх чиныгмӕ нӕ бахӕссой мӕ аудиозаписьтӕ уадзой, афтӕ мӕнӕ иронау куыд дзырдтой. Кӕддӕр, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Ахӕм рӕстӕджытӕй нӕ Хуыцау бахизӕд, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ, Валерий, афтӕ зӕгъыс, нӕ йӕ бауадздзысты, зӕгъгӕ, амӕлын. Ӕмӕ йӕ нӕ бауадздзысты амӕлын, уый мах дӕр сбӕрӕг кодтам. Уымӕн ӕмӕ ма иу хӕрзчысыл ӕрмӕг ацӕттӕ кодтам, афарстам та горӕты цӕрджыты, цы зӕгъы сӕ зӕрдӕ ирон театры актертӕн. Мӕ бирӕ нал сты, фӕлӕ ма сӕм уӕддӕр бакӕсӕм ма нӕ ныхасӕн кӕронбӕттӕн скӕндзыстӕм. Табуафси. Арфӕ дӕр мӕ фӕнды ракӕнын, цӕмӕй адӕм арӕхдӕр цӕуой, се взаг цӕмӕй ма ферох кӕной. Ну, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уыдзӕни. Бирӕ сты ирон театр ӕмӕ адӕмӕн хӕссӕт хъӕлдзӕгдзинад. Амондджын уӕд иу дӕр йӕ кусджытӕ рӕсугъддӕр рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр театртӕ нын куыд ӕвдисой, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Эмода куыд федтат, афтӕмӕй уӕ фарс чи хӕцы ӕмӕ уын йӕ зӕрдӕ хорз кӕмӕн зӕгъы, ахӕм адӕм дӕр ис. Мӕ ма уын бантысӕд бирӕ. Фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды нӕ рӕстӕг фӕфӕуд кӕны, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ уӕ алчидӕр цавӕрдӕр ныхӕстӕ ссара театрдзаутӕн ӕмӕ сӕ сразӕнгард кӕна сымахмӕ ӕрбацӕуыныл. Тыххӕй цыды хуызӕн ма уӕд, фӕлӕ цӕгӕйдӕр йӕ зӕрдӕйы рӕбынӕй куыд цӕуой Иосы фӕндтӕ, Ахӕм ныхӕстӕ табуафси, Владимир, дӕуӕй. Хуымӕтӕг ныхасӕй зӕгъдзӕн, афтӕ куыд фӕзӕгъынц, алы ирон лӕг дӕр хъуамӕ рафысса рӕстдзинад зӕгъы. Алы ирон адӕмӕй дӕр хъуамӕ суа ирон театры. Кӕс-ма, рӕстдзинадӕн дӕр фӕпайда абон нӕ фембӕлд. Табуафси, Аслан. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Театр адӕмӕн у. Чи стӕм мах ӕнӕ адӕмӕй, ӕнӕ театрдзауӕй? Мах адӕмӕн кусӕм. Ӕмӕ адӕм хъуамӕ ахъуыды кӕной. Ӕз куыд фӕзӕгъын зонут, ӕнӕ театр, ӕнӕ аивад нӕ адӕймагӕн фӕцӕрӕн ис. Фӕлӕ уый уыдзӕн ӕндӕр цард. Мӕнӕ ӕваст исты фантастикон кинонывтӕ цӕстыл ауайынц, нӕ мӕнӕ дивергентты хуызӕн, нӕ? Ома, уый уыдзӕн ӕндӕр цард, бынтон ӕндӕр цард. Ӕмӕ алчидӕр ахъуыды кӕнӕд йӕ уды хъӕздыгдзинадыл. Аивад чи уарзы, уый у удӕй хъӕздыг. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц априори. Ӕмӕ хъуамӕ адӕймаг архайа, тырна, Кӕд дӕ нӕ фӕнды, уӕддӕр мӕнӕ диссаг ирон Вова загъта, ирон адӕймаг дӕ ӕма иу хатт бацӕуын нӕ, ӕмӕ йыл кӕнӕ мӕ зӕрдӕ фӕхудӕд кӕронмӕ. Кӕнӕ та разы, кӕнӕ та о, мӕ мауал бацӕуын, кӕнӕ та разы. Ӕндӕрӕй мӕн афтӕ мӕ дардмӕ, дардмӕ уарзо, уый раст нӕу. Хӕсӕвӕрд и алкӕуыл дӕр, театры зал дӕр мӕ махыл дӕр. Ме йе ккойӕ ма аппарат уыцы хӕс, Валерий, дӕ хорзӕхӕй. Цӕрӕт ирон театр. Нӕ театрдзаутӕн, ӕрмӕст театрдзаутӕн нӕ, фӕлӕ уый у махӕн стъалы. Мӕнӕ разӕй афтӕ цы стъалы ферттивы нӕ культурӕйӕн дӕр, нӕ традицитӕн дӕр, не гъдӕуттӕн дӕр. Ӕмӕ чи архайы уыцы рӕмудтӕ бирӕ, уырдӕм хауынц театрдзаутӕ дӕр, стӕй сӕйрагдӕр театры чи кусы, уыдон се ппӕт дӕр. Нӕмӕнг. Мӕ Гиви. Дӕуыл уыцы бӕрнон хӕсмӕ кӕронбӕттӕн ныхӕсты зӕгъай. Вовӕйы ныхас мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Рӕсугъдӕй загъта. Бынтон афтӕ нӕу ӕвзӕр хъуыддаг, афтӕ ӕвзӕр нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон мах ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ ныхас кодтам, цы ма нӕ хъӕуид, нӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайы, уыдон. Мах спектакльтӕ, ахӕм уыйбӕрц спектакльтӕ сӕвӕрдтам, аст спектакль. Нӕ уыдонмӕ адӕм цыдысты, уыдонмӕ адӕм кастысты, сӕ кӕмӕн ӕвӕрдта, кӕй тыххӕй сӕвӕрдтам, уымӕй раст, уый раст у. Фӕлӕ мӕн фӕнды мӕнӕ мӕхи фӕлтӕрмӕ, гыццыл хистӕр фӕлтӕрмӕ, абоны бон йӕ ном ныййарӕг чи хӕссы, мӕ кӕстӕр кӕмӕн и, уыдонмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, уӕ сывӕллӕтты къухыл нӕ хӕцут, ӕнӕзивӕгӕй сӕ кӕнут театрмӕ. Уымӕн ӕмӕ Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ интернеттӕ чи ис, уыдон уд сафгӕ кӕнынц. Афтӕ. Мӕ уӕ райсом куы хъӕуа, цӕмӕй уын уӕ сывӕллӕттӕ цины цӕссыг калой, уӕд нал рауайдзӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ роботтӕ рауайдзӕн. Аслан раст зӕгъы, уд хъуамӕ уа адӕймаджы, хъӕздыгдзинад удӕй цӕуы. Мӕ уӕ сывӕллӕттӕн уый ӕвгъау ма кӕнут. Мӕнӕ хӕринаг ӕрмӕст сцӕттӕ кӕнай ӕмӕ уый бахӕрын кӕнай, уый нӕу. Хӕринаг у аивад. Музеймӕ дӕр ӕй хъӕуы кӕнын. Мӕнӕ ӕз ахуыр кодтон ГИТИС-ы, уӕд кӕсын ӕмӕ Третьяковской галерейы стӕм ӕмӕ фӕндзӕм къласы сывӕллӕтты ӕрбакодтой ӕмӕ Врубель демонӕй разы слӕудысты ӕмӕ мӕнӕн куыд дзырдтой, лекци мӕнӕн куыд кодта ахуыргӕнӕг, афтӕ уыдонӕн дӕр сӕ сывӕллӕттӕн, фӕндзӕм къласы сывӕллӕттӕй афтӕ сын дзырдтой ӕмӕ лӕууынц мӕ хъусынц. Чи зоны, уыйбӕрц нӕ бамбардзысты, нӕ? Фӕлӕ фӕндаг базыдтой, кӕдӕм цӕугӕ у, уый. Мӕ бон нӕ райсом ӕрхъуыды кӕндзысты. Мӕ мӕ фӕнды мӕнӕ мӕхи цахъхъӕнтӕн дӕр мӕнӕн цыдӕриддӕр мӕнӕн бирӕ зонгӕтӕй, бирӕ ӕмбӕлттӕ мын бирӕ сӕ алкӕй дӕр разӕнгард фӕкӕнын, цӕмӕй театрмӕ цӕуой сӕ бинонтимӕ. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, кӕимӕ ӕмбалдзинад кӕимӕ кӕнын, уый хъуамӕ мӕнӕн мӕ куыст зона, мӕ ныстӕй куыст зонон. Ӕрмӕст ӕз хъуамӕ ма дзурон йӕ темӕйыл, фӕлӕ ма уый дӕр дзура, нӕ? Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, алчидӕр йӕ кӕстӕры къухыл нӕ хӕцӕд ӕмӕ йӕхицӕн мӕй иу бон снысан кӕнӕд, цӕуӕм театрмӕ. Изӕры йӕ сывӕллонимӕ аныхас кӕнӕд, цы федта, цы нӕ федта. Ӕмӕ гӕсгӕ уӕд миддуне дӕр фӕивдзӕн, театр дӕр йӕ куыст кӕндзӕни. Мах дӕр нӕ ирон адӕмыл нӕ ирон адӕмыл фылдӕрӕй-фылдӕр кусдзыстӕм. Эмоды нӕ фембӕлды кӕрон мах дӕр фӕнды фӕсидын, чи нӕм каст, уыдонмӕ. Цӕут театрмӕ ӕмӕ йӕ уарзут. Ма тигъ кӕнут уӕхи уддзӕбӕхгӕнӕг сфӕлдыстадыл. Гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрвылбоны зилдухӕнты арӕх уымӕ ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Кӕнӕ та дын цард йӕхӕдӕг ахӕм театр ацараздзӕн, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ сӕр йӕ кой свӕййы. Уӕвгӕ, фыдрӕстӕгӕн дӕр кӕрон ӕрцӕуы искӕд. Рӕхджы нӕ абоны дуг аззайдзӕн историйы фӕстӕр. Фӕлӕ рӕстӕг нӕ фӕтых театрыл, ӕрхӕццӕ нӕм мингай азты сӕрты. Уый у йе стыр кад ӕмӕ йе вӕджиауы ахадындзинадыл дзурӕг. Иугӕр нын ӕй нӕхи цӕстӕй уыныны фадат ис, уӕд ӕй уӕ хорзӕхты фыццӕгты хсӕн дарут, ӕфтаут ыл уӕ кӕстӕрты. Нӕ ног фембӕлдмӕ уӕ хӕрзтӕ нӕм хъуысӕнт ӕмӕ нӕ низ ут!